Pwikina aaholike, otu ka pwikineni koshituthidhimbuluko sho meekulu Sofia Naapopi Asino ndje sha ningilwa pegumbo lyawo Tiliasa mOngandjera momasiku 9 yaSeptemba yomvula ndji. Oprograma ano oyi tulilwa kumwe ku Kashindi Ausiku. Dear listeners, you are going to listen to the memorial service of Kuku Sofia Naapopi Asino, which was held at, at Tiliasa village in Omusati region on the 9th September 2020. This program was produced by Kashindi Ausiku. Oshituthidhimbuluko shameme Sofia Naapopye Wamudani Asino. Esiku masiku geli 9 gaSepetemba omumvo 2020. Ethimbo 12 gomutenya. Ehala Etilyasa. Omuwiliki gwoshituthi omeme Herta Niilonga Yuushona. Otema yoshituthi aawiliki aanandunge otaa ka adhima ya fa uuyelele wokegulu, naamboka ya nongeka aantu oyendji okuninga shoka shu uka, otaa ka adhima ya fa oonyothi aluhe sigo aluhe, dha za muDaniel ontopolwa 12 ovelise ontitatu. O elandulathano lyetu lyoshituthidhimbuluko otatu ka tameka nonomola yotango, atu ka tameka negalikano, atu ke li etelwa kumeme Aune Amukaku. Meme Aune Amukaku. Tangi kompito nde yi pewa, opo ndi tamekithe egalikano moshituthi sha kuku Ntshinda gwetu gwaNtshinda. Nokwa mona po ethimbo, natu kongeni 500 38 eevelise mbali petameko nodha hugunina. Eevelise mbali petameko nodha hugunina. 536 mbili 536 eevelise mbali petameko nodha Oyete, oye, Otandi ka lesha Ehololo lyaJohannes ontopolwa 7. Andi zi po-13 sigo 15. Otadhi ti ngeyi medhina lyaKalunga katatu gumwe. Ngame gumwe gwomaakuluntu okwa pula ndje nokwa ti, Aantu mboka ya zala oonguwo oontokele oyo oolye, noya za peni? Ngame onda yamukula nonda ti, Ngame inandi ya tseya, ihe ngoye Omuwa gwandje owu ya shi. Opo ihe okwa lombwele ndje a ti, Aantu mboka. ngoka omanene, onaa yogo oonguwo dhawo noye dhi yelitha nombinzi yonzigona. Onkee ya thikama komeho goshipangelapundi shaKalunga notaye mu yakula uusiku nomutenya motempeli ye. Ngoka a kuutumba koshipangelapundi ote ya gamene mokukala po kwe. Aamwameme aaholike, mokukala moshituthidhimbuluko shomulongi shomulongi shomukuluntu gwegongalo megongalo lyetu shomunalwiimbo nosho tuu eembinga adhishe a ka tungaunga nadho mEtilyasa. Eehapu ndhino nda lesha odho naanaa ha hokolola meesa uuna tatu ka popitha oonakusa, ndolo okwa li te dhi hokolola momutse. Ta ti mboka ya zala oonguwo oontokele oyo oole? Oyo mboka ya pita momaudhigu. Nge to tala Kuku gwaAsino okwa pita momaudhigu ogendji, nonando ongawo ota ti Omuwa okwe li, ote tu kondjele, tse otu na okumwena thilu. Ngashingeyi kuku ote mu talela mongundu ndjono jaantu ya zala oonguwo oontokele. Ya yelithwa kombinzi yonzigona sho oondjo dhe dha dhimwa po. Ngashingeyi ota hambelele nota pandula Kalunga sho a sile nokwa dhiginine eitaalo. Pahapu dhino aaholike, natu tamekeni oshituthi chetweni nehekeleko tali zi pombanda kuKalunga. Natu yeni koshipala she. Tangi Kalunga Tate gwopombanda, molwa Jesus Kristus Omukulili gwetu, ngono e tu sile nokwe tu yumukile, nomuye otu nomwenyo. Tangi sho a li e tu pe kuku meme gwetu. Sofia na popye yaDaniel yaAsino omathimbo kwa li e li mpaka te tu yakula kolutu nokomwenyo, omuhungimwenyo gwetu. Te tu hungu keemwenyo nokomalutu, te tu pamekele meitaalo, ye te tu palutha komalutu. Ka li e na okayo yasha a li mpaka. Omuntu omunambili nomunahole, omupukululi kamana. Ngashingeyi iilonga ye okwe yi mana, otse tu li po. Hekeleka aamwayina, hekeleka oluvalo lwe, hekeleka wo omazimo ngano gopane, ngoye u hekeleke wo aangandjela ayehe. Oshoka omo kwa li hatu li mositola yaandjawo mo. Hekeleka wo egongalo lyOmuwa Tate. Amen. Iyaloo, ondjimbo yochituthi mehangano eimbilo 118. Natu kongeni eimbilo lyochituthi mehangano 118. Omawi ngashingeyi. Otatu ka pulakena komawi, omawi goshituthidhimbuluko shameme Sofia Naapopyendje gwaMudani. Atu ka pulakena aashiinda, aashiinda otaya ti ngiini? Tatu shi etelwa kutate Shilongo shaKuume. Tate Chilongo shaKuume te eta po ewi lyaachiinda. Omulongi gwetu, omukondjelimanguluko, omutekuli ke na okatongo. Sho ta ningi megumbo lye osho ta ningile aashiinda. Tu tye we shike sha longo sha pwa. Pethimbo lyekondjelomanguluko osha li oshidhigu okumonathana nenge okweendathana, kutya aashiinda nenge aakwanezimo. Meme gwetu shaashi omulongi omukriste okwa toto po elandulathano opo aashiinda ya kale nokugalikana. Nena omootate Asino, ngula okootate Isak. Nelalakano opo Tate Kalunga a hulithe po iita, ondjala nuuvu. Ye ta mono kutya kehe gumwe oku na olufo lwe okugalikana, tatu zi momukweyo ngaashi tu li. Nolwahugunina ngele twa pu ko, ohatu galikana egalikano lyOmuwa atuhe. Moka twa koneke wo Episalomo 27 mOmbiimbeli osho wo eholikeimbilo lye 316 a. Meme gwetu okwa kala noku tu tsa omukumo oku tu wathela kutya ethimbo lyuuwanawa nenge ethimbo lyuuwinayi. Nolwahugunina momasiku 24 gaJanuali omumvo 2020 okwe tu fala koosa dhamumwameme onkelo yetu Dapada Ishaka kOndonga, hoka twa yile naye tatu kala sigo esiku lyefumviko. Kasha li oshipu komukokele gweevula li thike mpo oku tu fala, kakele oku na eigidho ta ti, Andi tilwa ngiini ngele te mu etha mu yoonike? Okutya ota tilwa ngiini koonakutetekela meme gwetu natate gwetu. Sha longwa sha pwa. Otatu lili meme gwetu, katu mu dhimbwa oku mu popya shoka e tu longele kutya iilonga yokomake, osikola oshowo uukriste. Aluhe ota ti, Kalunga oye egameno nomatati ga kola. Tu tye we shike? Aashiinda otatu ti, Okutanga nokupopya meme gwetu katu mana ngele ando twa popi atuhe otashi pula omapandja omauvi gomauvi. Sha longwa sha pwa, meme gwetu omwenyo gwe nagu vululukwe mombili aluhe gu tegelele ongula yependuko. Omawi onkee ngaa taga tsikile. Otatu ka pulakena ewi lyookuume kutate Peter Nathinge. Tangi omuwiliki omusimanekwa, tatekulu Doctor Sem Shafiishuna Nujoma, omukokolipresidende nashili oshigwana shaNamibia, aamwayina naavalwa yakuku Sofia aaholike, Tatekulu omukwaniilwa gwoshitunda shaNgandjera, pitikeni ndje ndi thikame melandulathano ngashi lya tulwa po komuwiliki nokutya aalilisa aaholike, ongaye Petrus Johannes yaNathinge nonda thikama mpaka opo ndi mu etele ewi lyaGwamutshinda notali ti ngeyi. Onda thikama mpaka mokudhimbulukwa nokutanga uukuume washili, uukuume mboka wa tamekele momumvo 1940 lwaampoka. Uukuume mbuka wa thikamithwa po kaakadhona yaali mepipi lyeemvula 10 lwaampono. Aakadhona mbaka oya koko meendunge nomuukuluntu. Inaa kala ya simana nande ya longo iilonga ya simana. Oya li omapendafule nando inaa tangwa. Ihe shoka sha simana kombinga yawo notashi kala nokudhimbulukiwa ethimbo ele, osho uukuume washili mboka wa kala pokati kawo uule weemvula odhindji sigo ya thigi po nokuli uuyuni mbuka. Otandi popi uukuume wu na edhina, uukuume wa tamekela mongulu yosikola, tawu tsikile komuhandjo keengulu dhokulala, ndele tawu ishwashwameka keithano nochowo keendjokana. Uukuume wa tinda okundonoka, ndele niitilulu mbyoka ya li moshilongo chetu inayi vula oku wu topola. Uukuume mbuka owa lukwa gwamutshinda. Uutshinda waakadhona mbaka kawu shi womukunda gumwe nenge pamwe ya za momikunda dhi lyaathane puutshinda. Ndele uutshinda tawu popiwa owiipundi menongelo okutamekela komanyonyolo wo tawu tsikile nduno nokomuhandjo gwosikola koombete dhokulala. Ano edhina gwamutshinda olye etithwa kuukuume nenge kuumbeste ngaashi wa li hawu popiwa meemvula dhonale we etwa po kelongo. Otandi popi uukuume inawu monika nale mboka wa kala pokati kaakiintu aanambili, aatilikalunga naaifupipiki ya kalele mokati ketu. Mbano oyo meme Elisabeth Ishaka yaChiimi Nathinge, ngoka e tu tetekelele nale momasiku 20 gaAguste mo2013, nakuku Sofia yaDaniel Nujoma Asino, ngoka twe mu lili okuza momasiku 14 gaAguste nuumvo sigo onena. Uukuume mbuno nande wa tamekelele keesikola oomvula 70 natya dha piti, inawu hulila owala pokati kawo yaali, ihe owa taandele wo pokati kaakuluntu yawo nokaamwayina, nedhina gwamutshinda lya ningi lyaayehe momagumbo ngaka gaali. Nkene uukuume mbuka wa tamekele nokutaandela, omagumbo ngaka gaali oga kala nokunyanyukilwa pamwe aluhe menyanyu nokushungathana mokutopolelathana omaudhigu nomaluhodhi. Mesiku ndino lyonena, omugwamutshinda yokoludhi lwameme Elisabeth otatu lili pamwe noludhi lwakuku Sofia mokutedha ondjila ndjoka ya li ya pala opo tu ninge aantu yegumbo limwe. Ngele tatu tedha kuku Sofia nakuume ke meme Elisabeth, otatu ya dhimbulukwa ya li ye na omaukwatya ambala ga faathana, niiningwanima oyindji meenkalamwenyo dhawo oyu ukila kumwe. Omutima oto ti ngiika sho ayehe yaali ya li aalongisikola noya li ya nongekwa pamwe, oshe ya ningi ooitaali kamana naasimanekikalunga, nokuli Ombiimbeli kuyo oya li ya fa okatewo. Ihe otatu ndhindhilike wo kutya oya valele momvula jimwe yomumvo 1936, oya hokanene wo momvula jimwe omumvo 1963. Aasaane yawo oya li aanangeshefa, yo oya li wo aakondjelimanguluko aakwasuwapo. Iita oya li ye ya topola, kuku Sofia negumbo lyawo oya li muupongekwa, omanga omusamane gwameme Elisabeth noyana yaali nayo oya fadhukile po uukoloni. Oyindji itatu mana oku yi popya, ihe ngiika shahugunina ooshono kutya ayehe oye tu thigi po momwedhi Auguste. Tse itatu mana okulila kuku Sofia, oshoka okwa li gwekongo lyetu. Aamwayina yameme Elisabeth otaya ti, Otwa kanitha omuhungimwenyo, omutungiki mwenyo omwaanaa gwetu. Kuje iinima yi shi iipu, oshoka ohe yi tula miikaha yaKalunga. Ngele owe mu lombwele uudhigu woye, ote ku hungu omwenyo noku ku ndungika nohapu yaKalunga. Dhimwe dhomoohapu a li ha ndungike nadho ongaashi Oohapu dhaMateus, ontopolwa 5, ovelise 43 sigo 48 nosho wo membo lyaMateus, ontopolwa 6, ovelise 33. Oha kala pomanyanyu getu agehe nohe tu landula muudhigu wetu kehe wo. Tse aavalwa yaElisabet itatu mana okutanga nokuhokolola kuku Sofia. Je okukulela shaashi oye ta vala Elisabet. Anuwa ethimbo limwe kuku gwaKondo a li a ka talela po koSoomi, kuku Sofia okwa li a zi kuAmerika e ke mu talele po ho. Sho ya mana okupopithathana, ano omuntu gwopuye gwotango ngu a li a pula okwa li, Matsa Kasapeki Ishaka opwe li? Shoka osha li sha kumitha omukulupe kutya. KuNamibia oku na ngaa naa omumwayina ndele okasape ngaa kiisha ka tapula. Ohole yokuhola meme gwetu natse wo otatu yi dhimbulukwa miinima oyindji. Yimwe yomiinima tatu dhimbulukwa ongaashi kuku Sofia sho a li a kala ponto yameme ethimbo tate e tu thigi po mo95. Pethimbo ndyono, kuku okwa li wo e tu gongaleke, e tu hekeleke noku tu tsa omukumo tu ka tsikile iilonga nomailongo getu nuudhiginini. Okwa li wo e tu topolele iimaliwa kehe gumwe shi thike ponkatu ye. Meme gwetu sho a shunitha mo2013, kuku Sofia okwa li wo e tu kalele pegumbo noku tu wilika moluhodhi nduka. Nokonima sho a lilisa ya shalakana, Okwa li wo e tu gongaleke nokwe tu kwashilipaleke kutya nonando aakuluntu yetu ya shula ko, ye ota tsikile okugwanitha po oshitopolwa shoka kombinga yetu. Euvaneko ndika olya ningi lyoshili, kokutya Sofia okwa kala he tu talele po olundji. Iituthi ayihe twa kala tu na pegumbo okwa li ha holoka nokwa kwatha neenkondo noku tu pa omayele omawanawa lela. Ngele a talele po mOvenduka, Aluhe he tu ithana pamwe noku tu ndungika tu dhane momalongo twe ga pewa kaakuluntu yetu, tu dhiginine eitaalo noku tu putudhile wo omaluvalo getu mUukriste. Omathimbo nomathimbo, kuku ohe tu etele iilikolomwa yiikulya yOshiwambo, shoka tashi ulike nkene a kala e tu na komwenyo gwe nokwa hala e tu sile oshimpwiyu ngaashi naanaa a li e shi uvaneke. Oshinima oshinene nosha simana shoka twa koneke kukuku Sophia kombinga yetu ooshika kutya uukuume we nameme owa li woshili. Ethimbo alihe ngele tatu tsakanene naye oha hokolola nkene a kala nakuume ke, ta dhimbulukwa iiningwanima yonkalamwenyo yawo okuza kuunona sigo okuukuluntu. Nopethimbo ndika sho a adhika ta koko, omahokololo ote ga hokolola ngaashi naanaa twa kala hatu gu uvu shito, nokwa li he tu dhimbulukwa naa atushe aavalwa yameme ngaashi naanaa twi ilandula. Ano tse kuku Sofia otwa yama ko eshula nokashululwena. Tse Oogwamushiinda otatu pandula Tate Kalunga sho a li a ningi omalongekidho ge mokweeta omazimo getu ngaka gaali pamwe. Oshitopolwa shoka kuku Sofia a longo mekwatathano ndika oshinene nosha simana noonkondo notwe shi pandula. Kuku Sofia nando e tu thiga po, katu na esiku natu mu dhimbwe. Ehalo lya Tate Kalunga olya gwanithwa mokuya po kwe, okukala po kwe nosho wo okuza po kwe, ngaashi naanaa sha nyolwa mOmuuvithi ontopolwa ontitatu, Kehe shimwe oshi na ethimbo lyasho. Otatu gandja omahekeleko getu kutatekulu Omukokolipresidende nasho oshigwana shAanamibia opamwe naamwayina muuthigwa mbuka. Otatu gandja wo ombili kutatekulu Matiasino naamwayina nokuya kumika ya thikame momalongo nomuuthiga ye wu thigilwa kukuku Cofiya. Meme Kalola, oluhati nande lwa toko kongodhi, ino etha eembodhi dhi shalakane, dhi kaleka kumwe ngaashi naanaa we shi thigilwa. Omwenyo gwaGwamutshinda nagu vululukwe mombili yaalushe. Enda po nawa kuku. Tangi tate Peter Nathinge, otatu landulitha ko ewi, atu landulitha ko ewi lyomupangi kumeme Namutenya Ileka. Kaalilasa atusheni, edhina lyandje ongaye Evindina Namutenya Hakamanya Kamupolo, ngaye ovalele homomukunda Ocuungu Mwelini mUukwambi. Ngaye omumwahina gwa Late Brigadier General Kayambu Kampolo, ngaye wo omupangi mochipangelo cha Windhoek Central Hospital. Meme ta lala mpano, onde mu tshuwa sho ochilongo chetu cha manguluka, nde mu tshuwa moloyana mbono ya li pamwe wo nomumwameme Rauha Amupolo okuza ko New York cha America. Onda li nda yakula ongodhi muJulai okuza kuWilko ta pula ndje omayele shi na sha nuukolele wameme nuunene netando lyameme. Meme okwa li a tandwa netando olya li lye ende nawa nokwa lalekwa wo meembete. Okwa yi nee kuElisabet Kalola, mpono natango Wiliko okwa pula ndje ngele itandi vulu ndi kale handi mangulula oshilalo chetando lyongolo hameme. Shono ngaye nde shi zimine, shaashi shono ocho chilonga chandje nde chi ganena okukwatha omuchitwa gwaKalunga. Onda tameke okumangulula oshilalo chameme okuza momasiku 2 gaAguste sigo Osoondaha momasiku 9 gaAguste omvula oho tuu ndjo. Mosoondaha mono, Kalola okwa dhengele ndje ongodhi ta ti ke wete naanaa iifudho yameme nawa. Onda ti na tumine ndje okaclips ndi tale nkee ta fudha, nonda mono kutya meme ita fudha naanaa nawa. Onda dhengele wo eendokotola dhe osho wo Ndokotola Chaela Makemba ngono naye a valwa kumeme gwe a za komukunda gwetu pOcuungu kuElimi. Otwa ningi naye oshilage opo tu tsakanene piishakalakati mpono opo tu ye kumeme. Sho twa thiki mo, otwa adha meme tu uvite kutya okwa pumbwa ashike moshipangelo notwa notwa longekidha nawa ndee tatu mu fala koshipangelo. Ose nee naKalola nomulongwapangi Elisabeth. Martin naye osho ngaa wo e ke ya, ashike ethimbo nee ndyono osho wo naWiliko, ashike ethimbo ndyono olya li nee ewinayi, ethimbo nee lyoCovid, moshipangelo ethimbo aatalelipo oyendji itaya ethelwa mo. Ya, olyali ethimbo lela olya li lya ngambekwa. Ye nee meme ka li we e uvite we nawa. Sho twa naleke tu ze po, otwa li twa imbi tse naKalola tatu mu imbile, Kala pungaye uusiku sho we ya. Onda dhidhilike meme omwiimbi kamana. Eevelise adhishe dheimbilo nde li tumbula okwe dhi mana ko, nokwa hulitha nokuli naandji tayi ti, Nomushigakano minikila ndje, meso nge ngame tandi ningine. Ndanomilema shatundikuna nge ndinomwenyo nenge mokusa. Onde mu tumbulile wo omatumbulo taga landula, Meme, kondja ekondjo ewanawa lyeitaalo, moka a li a zimine ta ti, Eewa sestera, mochingandjela lela. Ngawo nee shi ta popi ngaano oku li ngaa kiifudhitho. Otandi Okuza mpono Ndokotola Makemba okwa li a dhidhilike onkalo hameme hu uka kuuwineyi. Konima sho a tala omakonaakono gameme, nokwa tokola opo e mu gandje kundokotola omunene ngu a thiga ko, Ndokotola Nashandi, ngono wo ina ongaonga opo meme u ukithwe mosaala yetonatelo lya kilikita, ano mo-ICU. Lopotundi ontine yokeengulaca, onda yakula ongodhi kuza kosaala handje, tahi lombwele ndje onkalo hameme ha lunduluka, ohu uka kuuwinayi. Mpono ngaye nde mu galikanene muuwike kuTate megulu, opo a kondje kondjo yeitaalo. Nopotundi ontintano tayi pititha 45, Osaala yandje natango oya tseyithile ndje kutya meme okwa fudha mo omufudho gwe gwahugunina. Osha gwana, osha gwanenena. Otandi lili meme, tandi lili meme gwetu. Tandi lili omupangwa gwandje. Meme gwetu Anduungila nomikala dhandja Kalunga. Aayengeli naa ku kwatele komeho meme, wu thike wu ka adhe omushwepo gohe, tate Matua, osho wo ootate yohe noomeme yohe naamwanyoko yohe ayeshe, mu ka kale pamwe muukwaalushe. Natu mu kamunukeni, natu mu gandjeni nombili. Ompito Kalunga okwe tu mu pa, e tu mu pele eevula 83. Eevula 83 kadhi shi omasiku, go kage shi eemwedhi, eevula. Aamwameme, natu wilikweni kombepo yuumwayinathana, ohole nengungumano. Ombili nayi pangele, ndjoka twa thigilweni kootate noomeme mboka ye tu tetekela nale, noomeme wo nootatekulu mboka ye li po putseni ngashingiika. Natu ethelathane nuudhigu, natu kaleni kumwe alushe. Ngame wo ngu te popi, nda ningi wo omukweni. Tshityewe, Mati, ekula lyandje, ohatu tyaathana makula. Ityewe, ohe wo Ileka, Ileka lyokamwele ngu ta hokana ngu ta popi. Shiityewe, okwookana wo ityewe ofelende handje okuza kuunona, ngaye otatu zi kweElimi yo otaa zi kOkahao sho twa li oontetango naakongindjila. Nopehulilo mpano aaholike natu gandjeni omwenyo gwameme miikasha yOmushiti gwe. Otandi tula po Episalomi 127 ndyono tali ti, Ongame otandi ligamene omeho gandje keendundu, ekwatho lyandje otali zi peni? Ekwatho lyandje otali zi kOmuwa, okOmushiti gwegulu nogwevi. Meme, vululukwa nombili, ombidhi omelila ngaa hili. Tangi. Tangi meme Namutenya Gwiileka. Atu tsikile nomawi. Mpaka otatu ka pulakena etumwalaka lya shewa lyowina lya za ku meme Omusita Valisi yaShiimi. Atu ke li etelwa ku meme Luise Ndapanda Iilonga. Kaalilasa aaholike, tatekulu omukokoli. Omukwaniilwa tatekulu Mupiya, nandi simaneke ompito ndjino ndeyi pewa opo ndi ete otshipopiwa tsha meme Valis Iyalo ya Hangala. Meme Valis ota ti, How I know meme Sophia Asino, well now kuku gwa Mudani oye mwene eshi longekidha. Kaalilase amushe, aanona, aamwayina, aakwanezimo nookuume aaholike, nandi mu kunde ngame ndi mu hekeleke nomatumbulo ga kuthwa mAakorinto aatiyali ontopolwa ontitano ovelise yotango. Oshoka otu shi shi kutya uuna etsali ndika moka tu li ngashingeyi tali kumunwa po, nokutya omalutu ngaka getu gokevi, nena otu na onganda kuKalunga megulu, moka tatu ka kala. Edhina lyandje ongame meme Varis Iyaloya Hangala yaShiimi. Edhina lyatate oVilipata Haipinge Nambwembwe nOshikulo yaHangala yaTsiilili. Kuku ngoka a vala tate, Omwaalwa yaKashima. Ye Mwaalwa okwa valwa kuNakaswa. yaMushimba gwaKandenge. Ye Nakashwa okwa valwa ku Ndatinda yaNamawi, Meme Valisi ta popi. Oshali muApilili momumvo 1996 sho nda mana eilongo lyandje moPaulinum kOtjimbingwe. Sho nda mana eilongo lyandje ondi idheula tango megongalo lyetu Okambembe, nolutiyali ondeya nee kegongalo lyaTiyasa mewiliko lyomusita omukuluntu tatekulu Rev. Johannes Akalinga. Omwenyo gwa tate Johannes nagu vululukwe mombili. Aakuluntu yegongalo megongalo Etiyasa, gumwe gwomuwo okwa li meme Cofia Nakopie yaDaniel yaNuuyoma, meme gwaMudani. Cofia Nakopie omeme Asino. Omusita tate Josef Chikuma ngoka a mana eidheulo lye Metiyasa okwa li ha zi kaandja tate Samuel Iilonga. Tate Samuel otate gwandje, omwenyo gwe nagu vululukwe mombili aluhe. Oko nda kala, oko nda thikila sho nde ya okwiidheula Metiyasa. Onda panga uukuume nameme Cofia, molwaashono meme Cofia okwa li omukuluntu gwegongalo. Egumbo ndika lya tate Matuwa gaAsino, omwenyo gwa tate Matuwa nagu vululukwe mombili yaaluhe, na tatekulu Samuel Iilonga olya li lya fa limwe. Aakulukadhi mbaka yaali, meme gwa Kamati, omwenyo gwa meme gwa Kamati nagu vululukwe mombili yaaluhe, na meme gwa Ndani, Sho twa kala nayo, oya li ya tala ndje onga gumwe gwomaavalwa yawo. Sho nda kala mEtiyasa, onda kala metonatelo lyawo. Osha li ashike eemwedhi ndatu nonda ningi omunegumbo momagumbo ngaka gaali, Meme Valis ta popi. Nani sho ndi li puTatikandja Tatiilonga okwa li ngaa aakwanegongalo yamwe kaa li ye shi uvitile ombili, anuwa nandi ye kegumbo lyegongalo. Kakele, meme gwaMundani nameme gwaKamati aa ti aaye, nandi kale paandja Tatiilonga. Ngaye nangaye onda ti aaye, kandi na ko ethimbo, omwedhi ike gumwe gu li ko otandi kala ike Mpoka ngaye ndi mane eidheulo lyandje. Sho nda mana eidheulo lyandje, meme gwaMudani oye a ningila ndje oka farewell party, ano oka dinner party pamwe naanegumbo ye. Onda li nda nyanyukwa unene. Oshikumitha nee kaakulukadhi mbaka yaali, okumeme gwandje nee nameme gwaMudani, Oya tokola oku ka tala mpoka handi zi manga inaandi ya pulwa. Omasiku sho ga li 19 gaJuly momumvo 1996, oya thiki kOkambembe kootate gwandje kootate Hangala. Otwa li twa nyanyukilwa pamwe nofamili ayihe, unene tuu aakuluntu yandje tate nameme. Okwa li ya nyanyukwa mokumona aavalakadhi mbaka yaali tayu ulike ohole nesiloshimpwiyu lyawo. Otwa zi ko nawo mo20 gaJuli. Otwa falwa kOkahao komumwayina gwandje omumati. Taya tsikile natango nokusila ndje oshimpwiyu. Mesiku eti21 lyaJuli mo1996 kOkahao omo nda yapulilwa oshilonga shuusita mewiliko lya tate Bisop Dumeni. Ashike nani meme gwaMutani oku na ngaa sha shili momwenyo gwe inee shi tu hololela. Osho twa kala ngaaka noomeme yandje. Ohole yawo neyakulo lyawo kungame inayi hulila owala meyakulo, ihe oya tsikile. Osha li mefumbiko lyatate Daniel Haipinge. Konima yefumbiko, meme gwaMudhani okwe ya kungaye nokwa pula ndje onakuziwa yatate. Okwa pula ndje ta ti, Tate gwoye okwa za peni? Omupya omunenene ondjokonona yatate kakwa li nde yi tseya, omeme Valisa nee ta popi. Ashike elago enene meme okwa li nokwe mu fatululile nawa kutya yina yatate Omwaalwa, ye Mwaalwa ta valwa nee kuNakashwa Kamushimba gwaKandenge. Osha li oshikumithi noonkondo, oshoka okwa li e shi dhimbulula, meme gwaMutangi oye shi dhimbulula nale kutya uukwatya mboka tawu monika mutate owo naanaa tawu monika mutate gwe. Opo nee a zi nokupula onakuziwa yatate. Mwaashoka ekwatathano lyetu lya kolekwa nee. Sho nda ka hokanwa, meme gwaMutani okwe ya nokuli okutsela kohango yandje kOkambembe. Oye naanaa gumwe gwomaakuluntu mba ye ya kelugo lyandje nokwe etele ndje eembuto adhishe dha gwana po dhomuvalakadhi. Te etele ndje natango eentanga dhomukokotwa, ndhoka ngaye kakwa li ndi shi nokuli oku dhi teleka. Ashike odha ka telekwa ngaa nee kaantu megumbo. Oshili, iilonga mbyoka nda longelwa kumeme itandi yi mana oku yi hokolola. Uukwatya wameme gwaMudani oombu. Mee gwaMudani ke hole omyalo. Ethimbo alihe okwi ipyakidhila. Ke hole omuntu iha gongala poohapu dhaTate Kalunga, oshoka etilokalunga kuye olya li ekota lyiinima ayihe. Uuhokololo womOmbiimbeli okwa li okati komokutsi. Andi shi dhimbulukwa lela nawa. Pefumbiko lyameme, meme gwaMudanyota okwa hokolola ike ehokololo Episalomo okuza petameko sigo opeshulilo, ita pukitha nande nande. Owa hala ike u tye nonokuli mbela eevelise odhindji mOmbiimbeli oku dhi shi momutse. Okwa li omulongi omwaanawa, omugandjimayele nomupukululi gwetu. Eeno shili, meme gwaNdanyo okwa li oshiyuma oshiwanawa. Okwa li oshipewa oshiwanawa megumbo, mofamili nomegongalo. Omwiifupipiki koshipala shaTate Kalunga noshaantu ayehe. Nomolwaasho otatu pandula Tate Kalunga sho a li e tu pe meme gwaMundani gwa li e na uukwatya wa hokiwa kaantu ayehe. Natu mu ethe a ka vululukwe nombili. Tate Kalunga okwa tala kutya osha gwana. Kune aamwameme, onda hala ando tu thigululeni uukwatya mbuka nelongo lyameme okukala poohapu dhaTate Kalunga. Ohole nesilo nesilathanoshimpwiyu shuumwayinathana. Iilonga na unene tuu etilokalunga. Opo tu kale tu nelago. Tu kaleni nuukumwe mbu. Inamu etha eso li tu topoleni. Omuwa ne mu kalele noshisho nokukoleka eitaalo lyeni. Pehulilo mpano onda hala okuhulitha nomatumbulo taga zi muJob onokolo 9. Ovelise 11 sigo 12 no14 sigo 15. Kalunga ngele te ende pungame, itandi mu mono. Ngele ta piti po, itandi mu dhimbulula. Kalunga ngele ta kutha, olye ta vulu oku mu keelela? Olye ta vulu oku mu pula, Oto ningi shike? Otandi vulu ngiini okuludhika naKalunga? Otandi mu adha peni, otandi adha peni iitya tu tompathane naye? Nande ondi kale omuyuuki, itandi vulu oku mu yamukula, otandi vulu owala okwiindila omutokoli gwandje a sile ndje ohenda. Omwenyo nolutu lwakuku gwaMudani nalu vululukwe mombili, ya tegelele ongula yependutho pamwe nooitaali ooyakwawo. Tate Kalunga okwe tu pele meme Cofiya na oye etu mu kutha omwenyo gwe. Nagu vululukwe mombili alushe. Sha longekidhwa kumeme Rev. Valis Iyaloo yaShiimi. Tangi unene. Iyaloo tangi meme Luis Iilonga wetu etela oshipopiwa sha meme Valis omusita gwetu shontomenawina. Ohaku ti ngaano mukweni mu uvila ngaa tali, ino mu uvila talika. Atu tsikile, atu tsikile newi lya landula ko, ewi lya landula ko, ewi lyaathikameni, aakuluntu yopambepo. Ndika atu ke li etelwa nduno kumeme Hilya Namasiga Shaanika. Aalilisa aaholike, twa zeni popepi nopokule, mweya tu topolelathaneni oluhodhi lwameme. Nandi mu kunde medhina lyOmukulili gwetu Jesus Kristus ngoka a sindi eso, tse tatu kaleni twa hekelekwa. Mpano nda thikama po opo ndi ete po ewi lyaavali yopambepo lya meme Sofia Asino. Otandi ke li eta ngaashi ye li pa ndje. Ekemo ndiya kaavali yopambepo, ku tatekulu he yoshigwana shoRepublika yaNamibia, ku Nkeyama mwene gwoshitunda shaNgandjera nomunyekadhi gwoshilongo, kaaleli ayeheyehe yopashigwana noyopamuthigululwakalo, kaaleli yopambepo, aamwayina, oomakwe noothigwa, natu hekelekweni. KuJesus Kristus, Shime shomuukwaaluhe, ngu e tu sindileni eso noonkondo dhalyo, nokwe tu longekidhile omwenyo gwaaluhe. Otse tate Likius nameme Loide yaJosef Asino Yiingo, tu li aavali yopambepo yameme nakusa Sofia Naapopi Asino, pehala lyaavali yetu. Omutitatu megumbo lyatate Daniel Utoniwa Nuyoma mEtunda mOngandjera. Tu kwathela olwedhe omuwiliki tu popye kashona oonkuluhedhi dhAawambo. Tu pa ompito tu yelithile oshigwana shoka she etitha tu kale aavali yopambepo yomukokele nguka tatu lili nena. Metunda mOngandjera omu na egumbo lyatate e tu tetekela nale, Daniel Utoniwa Nuuyoma, nomukulukadhi gwe meme Keivi Mpingana yaKondombolo a Kalala. Oya putudha omumati Josef Asino Yiingo megumbo lyawo sigo a koko e ta hokana. Meme Frieda Nashilongo saSimeon gwezimo lyAakwambahu, ano gwomezimo lyakuku gwaKondombolo, omanga tate Josef ogwomezimo lyatate Daniel Aakwanangombe. Omuntu kehe a hokana, megumbo ota zi mo a ka ninge lye. Tate Josef a pewa ekuwa a ka dhike egumbo lye mepya ngaa mu ye li. Ekwatathano lyomagumbo ngaka gaali ga tegathana olya li itaapu piti ombepo pamwe nesimaneko lyomuthigululwakalo gwAawambo. Mboka ihaa pitika nando nando oshoto shomunona shi pewe oofelende sho mwa tsakanene ashike miilonga. Kaawambo shika oshidhila. Paukililo oshoto ashi pewa aapambele momazimo gaavali yomunona. Shika osho nee sha eta aavali yetu. Yi inekelelwe oshoto, ano ya ningi aavali yawo yopambepo. Aathikamenwa kumeme natate megumbo lyatatekulu Daniel oye li yaheyali yomomwaalu gwaanona omugoyi. Okutameka kumeme nakusa Naapopye sigo onkelo Yulia Miriam. Aavalwa yatate nameme ya kala Aavalwa yatate nameme ya kalala nale. Otse nee tatu tsikile ko nayo. Ya sa ya thigile onkwawo mekwatathano lyaTate Kalunga. Tse aavalwa yaheyali yatate Josef Asino Ingo otwa pewa omuvali gwetu atuhe meme gwetu Ndatunda yaNuuyoma. Tu kwatela natango okampito tu ukithe lwopehulilo. Meme Sophia okwa kala a simaneka aathikameni ye. Sho ya li kondje yoshilongo, okwa kala ha nyolele aathikameni ye nelalakano e ya kwashilipaleke kutya omo e li momwenyo nefamilia lye alihe. Shika osha pe meme omukumo a galikanene aana ye omutenya nuusiku te ya tumbula komadhina. Tate Kalunga oku uvu elilo lye nokwe mu galulile ofamilia yaakwa Asino ye li momwenyo. Kalunga ondjayi yiita iiyapuki na hambelelwe. Twa pandula sho iitutumbo yaaholike yetu tayi kala moshitunda shooyina mevi lyooyinakulu. Aatekulu yetu, uuthigona weni wu tseyithileni Tate Kalunga megalikano. Nuuwanawa tamu ke wu taamba, dhimbulukweni oku mu hambelela, ne mu simaneke edhina lye. Matti Sheeni naMegameno Nkelo, tuleni aakweni pokati ngaashi Nampongo e shi mu pa mu valwe mwe ya tula pokati. Oluhwati lwa za ongodhi. Oombozi inadhi halakana. Tse opo tu li, atu mu kwatha inamu ya palwe. Otatu pata ekemondhilo ndika nomatumbulo gomupolofeti omunene Hiskiel, ontopolwa 24, okatshona 15 sigo 16 tadhi leshwa ngeyi, Omuwa okwa lombwele ndje a ti, Muna gwomuntu, mepathimo limwe otandi ke ku kutha po, otandi kutha po omuntu wu mu hole unene. Ino yemata nenge wu lile nenge wu pitithe omahodhi. Na vululukwe nombili, a tegelele ongula yependuko. Opiyelo mbi pu na engeli. Lakini meni lya twa uva ko aakuluntu yopambepo. Otwa tegelela oshipopiwa showinawina, oshipopiwa shino atu ke shi tegelela shi zi kutatekulu Dumeni. Aakwashituthi shameme Sofia Daniel yaNuuyoma, Sofia Asino, aaholike unene ne oluvalo aamwayina amuhe nomwayina nezimo. Alihe ekwanuuyoma noshowo egongalo ndino etilyasa. Otandi longitha ompito ndjino ndi mu popithe nenge ndi tye tu popithweni meso lyomulongi Sofia shaDaniel Nuuyoma Sofia Asino. Sho nda dhiladhila kandi wete edhiladhilo ewanawa li vule ndyono twa pewa kaakwanezimo, otema enenedhiladhilo lyoshituthi shaSofia Nuuyoma Asino. Ondi wete omo mu na ashihe shono atuheni nda zi nokutumbula tatu shi pumbweni. Nandi li leshe. Otali ti, Aawiliki aanandunge otaa ka adhima ya fa uuyelele wokegulu, naamboka ya nongeke aantu oyendji okuninga shoka shu uka, otaa ka adhima ya fa oonyothi aluhe sigo aluhe. Shika oshi li nee membo lyaDaniel ngahe yaSofia, monoshitopolwa 12 movelise ontintatu. Aanandunge. Oluvalo lwaSofia naatekulu be nane yamwayina yaSofia nezimo alihe lyaSofia koonono panyama nezimo lyopambepo. Ondi dhiladhila aalongwa ye ayehe omulongi, ashihe tatu pumbwa nena notatu shi pumbwa nokomeho omo shi li motema ndji. Aawiliki aanandunge otaa ka thigulula, otaa ka adhima ya fa uuyelele wokegulu, naamboka ya nongeka aantu oyendji okuninga shoka shu uka, otaa ka adhima ya fa oonyothi aluhe sigo aluhe. Edhina Sofia kali shi Oshiwambo, Oshigreka, elaka mo mwa nyolwa Tango Testamendi. Otali ti uunongo waKalunga, oondunge dhopakalunga. Sofia shaDaniel Asino Okwa li e na uunongo wopakalunga. Kapu na ngu ta vulu okupatanitha ndje oshoka omu shi shi, ye omapisalomi ngele te li popi iha lesha membo. Okwa pungula momutse, ano Sofia a pungula uunongo. Sofia a pungula oondunge dhopakalunga, naanaa ngaashi sha nyolwa kOmupisalomi 119 mokavelise 11 Omupisalomi ta nyola, Oohapu dhoye otandi dhi pungula momutima gwandje, opo ndaa yone kungoye. Sofia osho a kala, kapu na ngu ta vulu oku shi patana. Sofia okwa pungula oohapu momutima gwe, momutse gwe, oohapu dhaKalunga. Sha fa naanaa ngaashi omupisalomi ngoka a zi nokutumbula ta ti, Oohapu nda pungula mo, dho dhoye. Nda pungula mo, nda yone kungoye, nda yone kungoye, oohapu nda pungula mo. Oluvalo ne, naakwanezimo ne, aalongi atuhe, ngaye etumwalaka ndi ndi wete, Tu thigululeni tu kale tu na uunongo twa fa Sofia, uunongo wopakalunga, Sofia, nuunongo wopakalunga ku tau popiwa mpano wu li muSofia, owo eitaalo lyokwiitaala oohapu dhaKalunga noku dhi longa yalwe. Meitaalo nee ndino, Kamu netopoko. Ngaashi naanaa tandi lesha oohapu dhino, tu pulakeneni nawa, aawiliki aanandunge otaa ka adhima, taa ka adhima ya fa uuyelele wokegulu, naamboka ya nongeke aantu oyendji okuninga shoka shu uka, Otaa ka adhima ya fa oonyothi aluhe sigo aluhe. Meitaalo kamu neso. Nandi hulithe noohapu dhaJesus. Ota ti, Shaa ngoka i itaala ndje, ndi tye ano ngaashi Sofia, kee na mpoka ta si. Nando na kale a sa. Onkee natu taambeni shino, tu itaaleni kushino, mushino, kutya nguno omwiitaali, ke na mpo na si, ota kala e na omwenyo aluhe sigo aluhe. Meitaalo kamu na etopoko. Meitaalo kamu na eso. Aawiliki ashike aanandunge oomboka ye li meitaalo. Amen. Ocho hatu ji ngano, hatu jeni nacho, hatu endeni nacho aantu yandje. Otaku ti aawiliki aanandunge otaa ka adhima ya fa uuyelele wokegulu, naamboka ya nongeka aantu oyendji Okuninga shoka shu uka, otaa ka adhima ya fa oonyothi aluhe sigo aluhe. Tatu tsikile tu uka mokati elela koomawi, ngashingeyi otatu ka pwaakena aanegumbo. Aanegumbo otaa ti ngiini ano? Yalo aanegumbo ngashingeyi ota landulitha ko Ewi lyiitenya, Iitenya kuku Sofia Naapopye Ndjeta Nuyoma. Ewi ndino lyiitenya atu ke li etelwa nduno kOtshitenya Johanna Asino. Meme Johanna tu etela. Aalilasa aaholike, nandi mu kunde Momutenya nguka gwonena gomasiku 9 omwedhi oSepetemba omvula oyo tuu ndjika 2020. Nakupopya mpaka oye gumwe gomiitenya yameme Sofia Asino, notandi ka gandja etumwalaka popitho. Yetu iitenya yomegumbo ndika. Pamwe nangaye otate Ben Shingenge, tate Ken Josef nameme Nicole Asino. Onda hala oshipopiwa shetu opo tu ki ikwatelele kaapisalomi ye li yaali. Omupisalomi gwotango, Omupisalomi 34, ovelise 18. Nota tumbula ta ti, Omuwa oku li popepi naamboka ya dhengwa pevi, ota hupitha mboka ya kanitha etegameno. Nomupisalomi omutiyali, Omupisalomi 91, ovelise yotango sigo ontiyali, ndhoka tadhi ti, Kehe ngoka i itula melukulo lyOmuwa, nakehe ngoka ta kala megameno lyOmunankondo awike, ota vulu okutya kuye, Ongoye omupopili nomugameni gwandje, Omuwa ongoye Kalunga kandje, nde ku inekela. Tangotango, otatu pandula Kalunga Nampongo Omushiti gwetu, sho a li e tu pa mememweno gwetu monkalamwenyo ndjoka twa kala pamwe sho twa ningi aakalimo yegumbo ndika. Osha li ongula yomasiku 14 omwedhi omutihetatu omumvo ogwo tuu nguka 2020 sho ewi lyetu adha twa tseyithilwa meme a hulitha. Oshike mbela Omuwa gwetu? Twa kala nomaipulo. Omolwashike Kalunga? Ihe tse ngele Aakriste, otatu tumbula ongomupisalomi 39 okashona okatimugoyi ndhoka tadhi ti, Otandi mwena, itandi ti nando osha, oshoka ongoye wa pe ndje uudhigu mbuka. Tse ongiitenya yomegumbo ndika, otwa li twa yambekwa mokukala nangoye notwa ilongo nokulikola mo oshindji, unene tuu eitaalo, uukriste niilonga yokiikaha. Ehalo lyaKalunga halyo lyetu e ku yakula po ongolwaadhi, uuyelele monkalamwenyo yetu wa tuka po, ewi ndyoka twa li hatu uvu lya mwena thilu. Omwaka momitima dhetu gwa thigile mo, po kapu na we ngoka te ke gu udhitha. Onkalamwenyo dhimbulutho ombwaanaya. Ombili, onkalamwenyo dhimbulutho ombwanawa yu udhithwa komahodhi. Ando osha li ehalo lyetu, ando twa tumu ondelekelama kegulu tayi ti, Kalunga mu kaleka po natango okathimbo okashona, opo tu lalekathane. Tse otu tye we shike andola Omuwa oye mwene e shi ningi? Neitaalo otu shi kutya owa kuutumba pOmuwa gwoye. pamwe naayengeli, ngoka wa kala noku mu simaneka noku mu longela monkalamwenyo yoye ayihe. Meso tatu ku humbata momitima dhetu nomoku enda kwetu nomokukalamwenyo kwetu sigo twa tsakanene. Momwenyo twa kala noku ku hola, nomeso tatu tsikile nando omitima dhetu dha ehamekwa kezepo lyoye. Otu na oku ku yuulukwa, ihe natango otu na oku ku etha u ye. Kaamwameme mboka mwa thigwa po kumeme, moku mu yuulukwa dhilaadhileni aluhe ohole ndjoka mwa li mu mu hole naye a li e mu hole. Otu na okudhimbulukwa kutya moondjenda dhokevi ndhika tu li, kehe gumwe gwomutse oku na okuya oye awike. Dhimbulukweni omayeletumbulo ontopolwa yotango, ovelise 8 sigo 9, ndhoka tadhi ti, Mumwandje, pulakena omakumagidho gaho, ngoye ino ekelahi omapukululo ganyoko. Oshoka ogo oshishani oshiwanawa shokomutse gwoye nokalyenge kuulenga komothingo yoye. Vululukwa nombili meme omuholike gwetu, tangi kwaashihe we tu shi ningile. Otatu galikana Kalunga e ku zaleke oshishani shoka we shi ilongela. Eso olyo embo lyahugunina kombanda yevi, lyo olyo embo lyotango muukwaaluhe. Nolwahugunina tandi mu thigile oohapu dha za muLukas ontopolwa yotango, oovelise 78 sigo 79. Oshoka Kalunga ketu oku na olukeno nesilohenda, onkee eluwa lyehupitho otali tu tendele li tu minikile, tse mboka twa kuutumba momilema nomomuzizimba gweso, li ukithe oompadhi dhetu mondjila yombili. Vululukwa nombili meme gwetu sigo twa monathana. Okwa landula ewi lyaatekulu, aatekulu yakuku gwaMudani otamu ti ngiini ano? Good evening, everybody. Unfortunately, because of the current circumstances, many of us who wanted to be there to remember the late Kuku Wandani cannot be. Regardless, I just wanted to express how inspired I am by the way Kuku chose to live her life. There was never a time when I remember Kuku sitting around and being inactive or ever eating anything unhealthy. Even as a kid, I remember Kuku working at the field with more energy than I could ever imagine having. And even though she pushed me to work tirelessly, it was always worth it because I would always receive $100 when my mom wasn't looking. While Kuku is resting eternally, we will always remember her and cherish the memories had. I just wanted to say a few things about Kuku Wandani. I loved her and she always provided for us when I was visiting her. We always had fun times. She was a really nice person and let her soul rest in eternal peace. Greetings to everybody present. I'm extremely saddened at the loss of my Kuku. We will always remember her great tenacity, how she would tirelessly wake up in the early morning hours, ensuring that all her days were productive. I also admired how much she revered God. There was a Sunday when my Busha and Mekalela were doing laundry. And she was so shocked. Immediately she remembered them. Those are amongst the many cherished memories and traits that we will continue to portray as her grandchildren. Her warm and bright smile is an image that will never fade. May her legacy continue to live on to generations and her soul rest in eternal glory. Kuku, we will miss you so much until we meet again. Good day, fellow family members and everyone. Although we are unfortunately unable to be there physically, we would like to condole or confess our condolence to the rest of the family. This is a very difficult time. Our grandma left us with a lot of positive memories and encouragement, especially when it comes to completing school, living a healthy life, always taking care of ourselves, eating right, even learning how to grow food. So we will continue to live throughout her legacy as the time goes by. She will be dearly missed, but she will be never forgotten. Kuku Wangari is hands down the hardest working person I've ever met in my life. Going to Atiasa for school holidays would be bittersweet because while I loved seeing my grandparents and spending time with them, I also knew that would mean working in the fields. Afterwards, she would always reward us with guavas or juice while reciting Bible scriptures to us. I will never forget Psalm 21, which is one of the first chapters of the Bible that Kuku taught me, and it has really helped me get through hard times. I can truly say she changed life. She changed my life for better and impacted all of us as her grandchildren to really do our best and be hardworking in all aspects of our life and to remain godly. We are grateful that we got to have this much time with her, and she will be dearly, dearly missed. Yalo, tuveni atekushika dilomota tatedha inakulu atu gandja ombili pena ng'ani yamwe apula yati ashakutungulwa ng'akuti ochipopiwa shino lelelele imwe atu imono ng'oene imo eno eli penyano ae andu yanje alilislamu yatutopoleyasanenye oluhodi shomuleta andu yamwitamu yamuno yathikama taapopi ngashindili mpano aapopike muukwata mawi mbono otwaningila omolonghalo nomolwethimbo amuyapwakenike ng'amela ndi omo shomuvite taapopinga otwaninga ng'anduno mba taapopi yapwakeniwa mba yapwakeniwike muukwata mawi iyo mba taapopi yapwakeniwa yoyeletike kolutu ombili ng'anhu yanje ewa kadi namnongwa kwetu otwalandulithako nduno chipopiwa chaavalwa ndele manga shavalwa shotayeya ondindilwa ng'aku tatekulu tatekulu omukwanilwa wochitunda chetu changanjela tatekulu mpia uvite oluhodi molwonkadhona gwe njo hakuti ng'anduno oshimwe oshina uukali oshikoma gundjika jina shang'avalwa mweya ng'amukalandulwa ng'aku tatekulu mpia oje ng'a etu kwatele komesho kachona tetu lombwele oshoka nayo kuuvite ohenda yalo avalwa muting'inyano kumeme ustina lachingenge. Kalilisa atusheni otwa thikama mpaka oluvalo lwameme Sofia natate Edward. Ontentekelihapu yetu oya kuthwa muJohannes 16 ovelise 28 notayi ti ngeyi: Ngame onda za kutate e tandi ya muuyuni, ihe ngashingeyi otandi thigi po ishewe uuyuni notandi yi kutate. Mpaka otwa thikama po tuli yahamano. Omumwamememati gumwe okwe tu tekela nale muukwalushe, manga omumwamemekadhona gumwe ina vula okuholoka, oku li kombanda yomafuta. Neifupipiko enene nomitima dha gwa pevi, tse oluvalo lwameme otu wete kutya aavalwa aanelago sho twa li twa pewa aakuluntu yetu. Meme okwe tu longo oshindji, komeho gaayihe etilokalunga. Otwa kala hatu ningi oandaha ongula nongulohi. Okwe tu longa omapsalomi, unene epsalomi etimilongombali netiheyali nomahokololo ogendji gomOmbiimbeli. Otwa li hatu kutha omalufo okuninga oandaha. Kehe gumwe owu na olufo lwoye okulesha nokufatulula oohapu. Uukwatya womegumbo lyetu owa li ngeyi: kehe owala wa ningi oomvula 5 lwaampono, owu na nale okamwishi nokatemo ke thike pomuthika goye. Pethimbo lyosikola ohatu pendulwa keengulasha opo tu ka lime. Sho okandjendjo kotango taka tono, opo tatu matuka tu ye megumbo tu kiiyoge. Ihatu laata lela shaashi egumbo lyetu olya tegama owala nosikola. Megumbo lyetu kamwa li hamu dhungwa ontaku nuusila uukukutu nande. Kehe esiku otu na okukala twa tsa oshimpwiyu okutsa uusila wontaku. Meme natate oya li wo ye tu kumagidha tu ilonge twa mana mo, opo tu vule okwiithikamena kutse yene. Momumvo 1980, tate okwa li a pewa ompito koLutheran World Federation yoku ki ilonga kombanda yomafuta, negumbo alihe olya landula ko momumvo 1981, kakele komumwamemekadhona ngoka a adhikile a taaguluka oongamba a ya kuAngola. Sho twa ya, osheeli shetu osha li shi na oomvula 16, onkelo oomvula 2, oomvula dhetu atushe odha li pokati koomvula ndhoka. Sho tu li kuAmerika, meme okwa tsikile noku tu putudha ngaashi kwa li he shi ningi shito. Otwa kala hatu yi kongeleki yaLuteri, otundji oko nokuli twa kolekelwa. Aakwangeleka mboka oya kala wo noku tu galikanena nokugalikanena emanguluko lyoshilongo shetu pamwe natse. Momumvo 1989, nemanguluko sho lya li popepi, meme natate pamwe naanona yatatu mbo aashona oya galukile kEtilyasa. Tse yamwe tatu ka konga eesikola dhetu nokonima tatu ka ninga omagumbo getu. Sho aakuluntu yetu ye ya kEtilyasa, oya tsikile nokulonga osikola molwaashoka kaya li ya adha oomvula dhokupenzelwa. Oya tsikile wo nokulima epya lyawo nongeshefa yawo noya li ya longo kaye na nando ezimbuko. Meme otwe mu koneka e na uukwatya ngaashi tawu landula. Omutilikalunga, okwa li omugalikani kamana nomukonaakoni gohapu yomwenyo. Omunamagano dhingi, okwa li ha hokolola oohapu dhOmbiimbeli nosho wo uutewo momutse. Okwa tseya omapsalomi ga adha po15, ta hokolola okuza ketameko sigo opehulilo ina pukitha mo nando ondanda yimwe, osha li hashi kumitha oyendji. Oha longo noonkondo noneitulemo. Okwa li ha longo ke na ezimbuko sigo okomasiku ge gahugunina, ka li ha thuwa nande. Okwa li a simaneka omahangu niilikolomwa yomepya. Omumweni. Okwa li wala ha popi iinima yi na sha nohapu yomwenyo nenge shi na sha nehumokomeho lyoshigwana, ka li e shi omahokololo gomomukunda. Omulongi okwa longele osikola yaanona neitulemo nokwa li wo ha longo aanegumbo nayalwe okumeneka iimeno nomiti dhiiyimati. Meme okwa li ha uvithwa nayi unene kiinima iyali. Shimwe, elongitho lyiikolitha nayi moshigwana. Megumbo lye ka li ha toka mo iikolitha nande, shapo owu na oku yi holeka. Noshinima oshikwawo, elongo lyOmbiimbeli ndyoka lya kuthwa mosikola yaanona. Shika okwa li he shi pula olundji, molwaashoka etompelo okwaya inali mu yelela nando. Pehulilo mpaka, otatu ti wala uukwatya wameme niilonga ye itatu mana oku yi hokolola, nonande otu popye esiku alihe. Kakele, otu yi shi momitima dhetu notashi kala ohomueka yetu oku yi konaakona sigo okehulilo lyomasiku getu yene. Otu shi kutya Tate Kalunga ka li nando a nyengwa oku aludha omupiya gwe, ihe ehalo lye olya gwanithwa. Kootatekulu, koomeme, kaamwameme, kezimo nokune amuhe mu uvite oluhodhi pamwe natse, Omuwa ota ti, One aakulilwa yandje, omo ndi li mokati keni notandi kala pamwe nane. Ondi ilongekidha oku mu hekeleka. Otandi mu talaleke, tandi mu tsu omukumo, mu ze mo memakelo lyeso mu na oonkondo, naKalunga a koleke omaitaalo geni. Jesus ota ti, Ombili yandje otandi yi mu pe yu udhilila, yi kale nane. Meme okwa li omunambili, nosho wo ombili nayi pangele mokati ketu ongoshaandelo shomagadhi. Meme we tu thigila oluhepo, uuza, omahepu. Itatu ku dhimbwa nande, vululukwa nombili muukwaaluhe, ngu tegelele ongula yependuko. Yalo nando itatu pandula, atu pandula ngompito ndji. Tangi aba aaholike shi mwiidhidhimike, aakriste lela mwiitula omushigakano moshipala mu kale onzapo yokuhokolola osho mweeta po. Kalunga oku mu lete. Atu kwata nawa ethimbo, otu uka ku tatekulu Mupiya, tatekulu omukwaniilwa gwoshilongo. Okampito hano okoye tatekulu. Iyalo aye tangi kompito omuwiliki woshituthi shetu dhimbuluko shameme Sofia lwetu thigi po omasiku 14 gomwedhi twa za, a zimbuka mo muuyuni muka. Katu li pamwe naye. Omuwiliki uuna tu li piituthi yoludhi nduno, kape na shimwe tatu vulu okutya sha. Itatu kutha po sha, itatu gwedha po sha. Omone tuu sha. Oluvalo lwameme Sofia noshowo aatekulu noshowo kaamwayina yameme Sofia Wamudhani Asino. Oluvalo nenge maamwayina mwa kwatelwa wo natatekulu omukokoli shigwana shetu shaNamibia, ano omupresidende gwetu gwotango moshilongo shaNamibia, tatekulu Sam Shafiishuna Nujoma, ngo ye li nokuli omukuluntu gwawo mokuvalwa, notutye oye otsheeli kevalo. Ye meme Sofia ta ningi omutitatu mevalo. Tatekulu ondi wete kutya kashi shi oshipu kwaashi tashi inyenge omolwo omumwanyoko nenge omumwameme gwoye naamwameme aamwanyoko mba mwa thigwa po nayo kashi shi oshipu kune. Ndele natu shi tambuleni ko ngaashi naanaa Omuwa e shi utha. Kape na ngu e na nenge a pumbwa, kutya omumwayina, kutya oshilema, kutya omuposi, ala a thigwe po kumumwayina nenge komona nosho tuu. Ohashi ehama. Nando ngaa nee omambo taga popi kutya aye hu twa za nenge kuushitwe hu twa shitwa oko kegulu. Ndele se otwa valelwa ngaa kombanda yevi, ndele uudhigu mbu wokombanda yevi otu wu shi, ndele ngele tashi ya kuudhigu weso oshidhigu, shaashi kape na etopoko kali shi ewanawa. Kwali mwa valwa ngaashi mwa landulathana kukeshe omazimo, kali shike ezimo lyAakwambashu. Aashiinda nane wo ondi wete kutya omwa dhengwa pomutima, nangaye mwene ndi ikwatela mo. Omutse gwoshilongo Eso lyomulelwa gwandje kali shi epunga inda zi noku shi popya metetekelo. Omulelwa gwandje noomeme oya vala ndje. Ngame nda valwa kAakwambashu, tate Omukwambashu. Ngaashi tate Yona nakuku Kondombolo Oya li yi ikwata nawa manga e li momwenyo. Nocho kumwene gwomukunda oshidhigu kuye, mwene gwomukunda gwEtilyasa, ngo ya li ta lele wo meme Sofia momukunda gwe. Nocho omunashikandjo shaTilyasa. Elenga Shiimi yaShangula, ngo oye ta lele oshikandjo shino shaTilyasa, uudhigu mbuno owe tu gulileni po atusheni. Egumbo ndino ongaashi tu tyeni, tu li tyeni nawa, tseni aaTilyasa, nosho Aangandjera ayeshe. Aapopi oyendji ya tetekela oye shi tomona kutya oya zile mo ya ya kondje yoshilongo ethimbo ndiya lyuukoloni. Ndele pempito dhimwe opo ya ye kondje yoshilongo noho opena iinima yi ili ya li. Ehongo. Nomahepeko. Iinima ayihe mbyono oya kwatelwa mo mbyo. Omolwuukoloni. Otu shi ondjokonona otu yi tye egumbo lye. Oluvalo lwameme Sofia natate Tuata, tate Matua, ondi wete kutya omwa ninga ethigwa keembinga adhishe. Tate gweni okwa tetekela nale, omwenyo gwe nagu vululukwe momvula, mombili. Paife meme gweni oye ngu a landula ko natango, omwenyo gwe nagu vululukwe mombili. Paife omwa ningi ethigwa keembinga adhihe. Omwa thigilwa egumbo lyeni kaakuluntu yeni, ngaashi mwe mwa thikama mpano mu li palandulathano naana yeni, aatekulu yameme Sofia natatekulu Matua. Aatetekeli ya popya oya ndjokonona omukuluntu gweni ngu a thigala po meme, ngoye e tu eta mpa nena megumbo nee lyemu, ngoye a shugunina mu twe mu lele. Nondi wete kutya ine mu lela natango sha gwana. Kakele kaashono iilonga yaKalunga hayo yetu. Shaashi aakuluntu embale lyasipili yombepo. Kutya oku kale e li muukokele wu thike peni, okwa li te mu lele natango. Kutya omu kale mu na omagumbo geni, natango omu li mewiliko lye. Shaashi ngu to ningi epuko natango ote ku konkola ngaa momutse. Okukonkola momutse kaku shi okutya okudhenga ngaa ngaashi ekonkolo lyeendunge nomayele nelandulathano. Ngaashi sha popiwa motema ye kutya omuputudhi nenge omuleli omwaanawa ota ka mona omayambeko nenge ota yi muuyelele. Andi shi tumbula oshoka omatumbulo agehe oga thike kumwe nando hacho nda mona shi li potema. Osha faathana ihe. Uuteku oshinima sha simana. Elandulathano osho tashi eta uuwanawa. Ombili oshinima sha simana, osho tashi eta uukumwe. Ongaamwayinathana mu kale mu na ombili nelandulathano. Paife omwa thigwa mo nee megumbo lyeni muno, mu ilele ne yene. Nando inamu thigwa po owala, omu na natango aakuluntu yeni ye li konima yeni, aamwayina yameme gweni. Mu li natatekulu omukokoli naamwayina ye li konima natango. Nangaye ndi li konima yeni ongomuleli gwoshilongo. Kehe shimwe tashi inyenge, otu na okweendeleni pamwe opo tu kalekeni po ombili nelandulathano ngaashi meme Sophia a li. Omukriste ke hole uuwinayi. Ngaayidhi cheni ota pewa kuti iha popi nokutsi, shaashi omumweni ndele omuntu e na elandulathano. Oku hole ombili nelandulathano. Ondi wete kutya omwe mu popya mpano, meme gweni, tamu mu tanga ngaashi mwa li mu li naye, noshowo aatekulu ye, ye mu tanga sho ya li ye li naye natango, omolwombili ye nelandulathano. Onkene shi taku ti ne mu kale megumbo lyeni, kamu shi kashi shi omangwandjulathano, aaye, kaleni owala ngaashi mwa li mu li nameme gweni ngoye mwe mwa thigilwa kutate gweni natango. Paife ayehe ya ka dhilongela, inachi kala nee kakombwiili taka ndhigalula. Indeni neempadhi dhaakuluntu yeni. Dho mwa kala ngaa bo ye mu putudha. Itaku ti shi mwa kala mu li oniike otamu ningi ngaashi mwa hala. Aaye. Ombili nelandulathano nayi kale po ongaamwayinathana no ongo ohenda yameme Sofia ndji ya kala megumbo mo. Iitenya ye shi popya taya li monkalo ye shi ye li nayo no. Tatekulu Omukokoli Shehe Chigwana, Founding Father of the Namibia Nation, ondi wete kutya omukadhona ngu a li heku tsilikwiila ethimbo ndiya manga ina hokana nokuli ye megumbo ndino, Noye a li ta teme omundilo, ta tala pakuni mondjugo yakuku waMondo, kwakuku waKondombolo, kuku Helivi. Kuku Helivi ta ti, Sofia tala a teme okapashu mondjugo. Ende kutya ye shi a keya huno, tatekulu ngo wu li naye kiita. Shi sha kala nee momagumbo monale, paife atwa hala ngo nokukanitha emilandu nemithigululwakalo dhetu atu dhi kanitha. Eendjugo dhetu ihatu dhi pashula we. Shi wu li miita, kuku Helivi ota ti pashuleni ondjugo, ka temeni omulilo pochoto. Otatekulu Shitefa nee omwenyo gwe nagu vululukwe mombili. Notate Hiskia tuli naye mpa. Ta tema omulilo pochoto. Otu na aantu ye li mokuti. Tatekulu nee ye li mokuti pamwe naakondjelimanguluko aakwawo. Ocho uuyelele mbo wondjila yokukonga ombili nelandulathano, okukaleka po omulandu ngo ogo twa za nago nale, kayi shi neka, ndele uuyelele ondjila yelandulathano yokukaleka po ombili nelandulathano. Okupashula ondjugo, ndhika aalumentu ye li mokuti, temeni omulilo, uuyelele mbo wokukaleka po ombili. Omulilo gwoshilongo ogu li mombala yoshilongo shaNgandjera, go tagu temene oshilongo ashihe, tagu minikile keshe mpa pe na omuntu e li moshilongo mo, kutya nee wu kale wa za kUkwanyama, owa za kOndonga, owa za koSouth Africa, ndele owu li mOngandjera, Owa temenwa komulilo gwoshilongo. Elandulathano ondjila yokukaleka po ombili nelandulathano nenkalo. Yamwe ohatu ti nee aye iinima mbyono uupagani. No, kashi shi uupagani. Ootatekulu shi ye li mokuti No shi ya kala taa wathelwa koomeme nookuku aakwiita taya ye li taa lu ye li kolupadhi, taya li momahauto, oomeme mbo oya kala taya wathele oomeme Sofia mbo ngoye etu eta nena mpa. Ndele itatu ya dhimbwa kwaashi ya ninga. Ndele sigo oshilongo otashi manguluka. Oya kala ye na oshimpwiyu shokutema omulilo momagumbo gawo, opo oshilongo shi pashuke. Tamu kwatelwa nee omulilo gwoshilongo shaNgandjera, ngu hatu ithana ombadhi, gwa tema 24 hours kehe esiku. Ootatekulu nando itaya iita oye li megameno lyaKalunga nolyomulilo, omulilo nee ngu ihagu dhimi gwa Tate Kalunga, naangu nee gwetu twa pewa eulukilo ku Tate Kalunga, Kalunga kaNampongo, oye e tu pe uuyelele mbo oco. nasho ongo omagalikano getu omagalikano getu ngo. Onkene omesho fianga shifta kalala ngino oya gandja oshiholelwa oshiwanawa kuse otwa kutha mo sha uuwanawa owundji muye kwaasha a ninga nokwashe tu ningila nosha ningila oyana nosho washindayo nakeshe gumwe ngaashi oyendji taye mu popi ya zi nokumupopya netetekelo omolwa uuwanawa. Oyendji ihatu ti ashike omuntu ngele a si opo tatu mu tanga, ndele uuwanawa wali ha ningi wu wetikilwe opo a popiwe oshili wali wu wetikwe kukeshe gumwe. Andi tatu eta po omatumbulo go kage shi giifundja ogoshili oshili tatu popi. Onkene lwashugunina lela tatekulu pamwe naamwayina yoye akuti yaso ya thigile omwawo oluvona lwosho tati oluvalo lweni olwo lwa meme Sofia na tatekulu Matuwa oya tetekela otaya kutiwa nee yaso ya thigile omwawo opo muya pukulule natango muyalele inaa pokulelwa natango aya ne akuluntu ngono omambale ga sikilile ombepo nanga nda kutya kutya ondili ngaa konima ndi muli ngaa konima nangaye tatu yalele pamwe nane. Mati ongoye omukuluntu gwaakweni ongoye uli kondjoko paife to wilike ngaashi meme Sofia a li e mu thigilwa wo omuholike gwe tate Matuwa okwa gwanitha po oshinakugwanithwa she ya shulila mo ondjoko ya kululwa kuNamhongo ye mwene okwa shulila mo okwa gwanitha iilonga ye. Natu shi mu pandulile kwaasho a ninga. Ndele Mati ondete kutya ngongwe she yaanona ngongwe yina yaanona paife uli nee pamwe nootatekulu oye noomeme oye kwata kondjoko ngaashi meme Sofia natate Matuwa ye mu longa kukehe shimwe ngaashi mwali tamu shi popi na. Omwiliki omolwethimbo molwonkalo ndji tuli muyo ondi wete kutya tukupa okashona okutunga omwenyo atu lili meme gwetu atu dhimbulukwa kaume ketu atu dhimbulukwa kuku gwetu atu dhimbulukwa oyende yetu atu dhimbulukwa omulongi mukwetu atu dhimbulukwa omukriste mukwetu e tu longele uuwanawa ushe wetu sigo okuna uuthiga uuwanawa ndete kutya oyendji otwa thigulula mo sha uuthiga uuwanawa we ngoye tu thigile nopaufupi nanditye ashike omwenyo gwameme Sofia nagu vululukwe mombili omukadhona gwomukwaniilwa. Natu yeni ashike tu imbeni eimbilo omwiliki ngele tashi vulika 318. Natu tu imbeni koversi yotango sigo ontitatu. Yalo tatekulu tatekulu Mupiya wochitunda chaNgandjera elindi nkwambashu womukunda guundula shanga toponhonoka nehangu ngo ngaho kwa tetema. Twe ku pandula nelwandje sho wi itula komeho gaanona wu popye shonkadhi. Onda ti oshimwenyo kaali okuyamutha ndele omagundji kajina iho tu pitilile po tatekulu shaa wa holoka oho tu popitha. Tse noshaa twa popithwa kaakuluntu ohatu kala ngaa tuna omukumo. Okweya natango okalunduluko okashona lela ndele itake tu nyenge. Opuna oshipopiwa sha nande hatu tala mpa tu shi thiminike, otatu ke shi thiminika mbalambala. Iyaloo aye paife okwali kwa landula onda kumandila ndele konda kumandila hono iyaloo twapukuluwa nawa shaane onda kumandila ya ningi sho achilandulako ocho meme iyaloo tangi ya onda kumandila dila shimwatala momalandulathano onda kumandila ya meme Sofia Naapopye ya Daniel Anuoma ojina okweetwa po kumeme Yulia Wiyambo ongelo yawo meme Yulia Nankuwa wa Daniel Anuoma je meme Yulia otati nduno ae kechile shike kaume ngaye kandishi meme Yulia ndo ngaye ndichilesha ngaye ongaye Herta Nilonga tunela oyuchona wachitula kasino kongozi meme Yulia nayo kwazalekenge omtengenga omdigu andika takuma meme Sofia omeme je meme Sofia utenyu kwetu itenya yegumbo limwe yakantonga kasino meme Sofia omukulukadhi gwa tatekulu etu atalya sino cheli cha sino mchina ametili asase tate matu watuti cheli cha sino je nduno heli tangu utalesha omukulukadhi wa Yeremia jeli ya mikala sino amatya esho yakalala je wandani owoko chende chetu andu twaza kombinga jimwe kuno twe twakwikeko kutunga omagumbo nandikatameke anditi tatekulu omukokoli Cheli omukwaniilwa gwoshilongo shetu tatekulu Mpia aasitagongalo yetu mwasimana nomudiakoni gwetu opena aamwayina oluvalo lwa meme Sofia Naapope ya Daniel Anuoma aakwanezimo aachinda ookuume naakuluntu aeshe yenzondo dha yooloka mwe yatutolathane noluhodhi lwa meme Sofia Naapope nje ya Daniel Anuoma nandimukunde medhina lyangu aliko nokuliko notakea natuye nadho ondakumandila ya meme Sofia Naapope ya Daniel Yanuyoma wandani wona linapuka sho tati uuna lolwepo kakutya anu ashoye kashikuthigapo tatumbula ana ya Daniel tati tse ana ya Daniel Yanuyoma na meme Mpingana ya Kondombolo otatu takuma tatu moto mukadhona omuvalwa omupokati guutoni wa Nuyoma wa Muchimba gwa Kandenge ogwa Ndaningo Sofia onaapopye nje. lukilwa Suwala Jatate, ano a lukilwa Sofia, a lukilwa kuku Naapopi yaMeego. Naapopi yaMeego nduno omumwayina gwakuku gwaKondombolo. Odhikwa nomunya gwajo jomukweni ke ku valela mujeni, omukweni kweni ngaa ta vala ko. Sofia Naapopi ndje omutekulu gwombala yUukwambi. Uutoni waNuuyoma waMuchimba gwaKandenge nanegumbo lyaKandenge kaMuchimba mwene gwUukwambi. Uutoni Sheya Sofia Naapopye ogwondhikwa Onkwanangombe yaNiitula yaMushingo. Kuku Niitula yaMushingo. Uutoni oye li ngaa naMpingana yaKondombolo nepala lyomuleka tongololwa. Shaa we mu tongolola osho ngaa a ka tidha po omukadhoye. Mpingana kuku gwaKondombolo Helvi ogwodhikwa nduno yaNankuwa gwiitana. Nankuwa hagwaloolo hagwamuthima dha langagulwa. Shekupe Muthithi taamba, Shekupe Kalunga kaNangombe shambekela nomaako gaali. Utoni naMpingana taa tumbula sho ya pe ontana ya shambekela nomaako gaali sho ya pewa Naapopye. Oshoka aniwa wa pandula noyaka. Natu dhile omoto ntana. Natu popye omukadhona gwaasino. Iikwiila yamalima nankwambuyu. Ontele yaShivute Mukombela nonkelo Nankuwa. Naapopye waMudani Onambuda kiichulila nge ta longo. Ochili sho. Naapopye ta longo mpandakana. Gwaasino ta ningi kwaako komumwe kugulu komwandi. Shokuukwenyanwa hashidhigu okuninga shila we shi umbatekwa. Atu popi Sofia, atu tumbula Nandjala ta ningi kuutsakaneno kiipale. Nashenga shaa ya ti ko, omvula shaa ya temuna, ontana yo ya toola etemo, yo ombuto okochilwa. Anuwa mbukunde ti itenteka, manga eelu inali ya. Opo hau lopo nguo, nge kwa komboka, ongoye mwene to hondjo ko. Gwameego onamutima kagwaanduka. Sofia onamwenyo kagu tye mbuli gwa fa gu li montulo yepongo. Omuntu gondjungu kamana. Ashike naa popi oha li ombinzi nuutsika. Onakutsa nakunkwalula ta pagele ko nandjala, ta tuula oshini shomupalala nomukuku, eembata shila okakuya ka kepo. Naa popi omipili, Gwamutani omulongi keithano, okwa li nokuli ha zala ombandi yuulongi ji li pontulo ya nyolwa Komeho Yesus Kwatela. E ji hole Gwameego naanona. Sofia noopemba mukweni. Gwaasino noohembundangele. Omuzuli gwohinino, omuputudhi kamana, iikwiila aatsheeli tayi lele kayi na ondjoolola, Gwamudani ta putudha kehe gumwe ke na olwaamambinga, omuchimba gwokondundu ta gunu ke na ndjoolola, ta ganda ta londodha, ulika Tiliasa wu pwaakene. Gwamudani ta londodha ta ti, Tale, matsi ino chi ninga ndati. Ochili kako. Hee, ngawo nde ku yakele kwiike paa nduno. Matsa ndati galikana. Kundathana ndati naKalunga. Okwiike to manguluka. Oye ota ta galikana, je ota hokolola. Omuwa oye omusita gwandje, inandi pumbwa tsha. Sofia nohapu yaKalunga na popye negalikano, Gwandani nomapisalomi, unene episalomi 27, Ehololo lyaJohannes alishe omomutse gwaGwandani, Evelise adhishe mOmbiimbeli yOnguuteo. Sofia ti imbi ye ta longo oondunge nuunongo. Ta ti, Konga tango oshilongo shaKalunga. Ye ota ti, Tsikila ko nduno, owu dhi shi ngaa? Naa popye ondumetana ya koka yokondundu, omuntu gwokondundu yaNangombe, kayi shi omalwenge, kayi shi iimbumba yomomapya sho tayi liwa. Omuchimba a za mondjugo ya nika nawa, ondjugo ya kolongwa nokana kamuma nokadhi kambwambwa, omeemhula dhaafuuli, okomhewa, okondundu yaNangombe. Ii, muntu wandje, ndjikojudhumba, mwambwagana, mwanyembala onyati okaandjiilulu, oonkondo ke vulike komuntu, oshaandje shapo. Yaandjani womang'anchimba onyati ovalelwamo. Uufule omombinzi naa popye onyati okwa valwa muujo. Omatha omakwanangombe, oonkondo okondundu naa popye okuti kwamnyama, oshili sho. Naa popye niinima yoshilongo she ekuvunela. Sofia nopolitika omaume. Kokule ihaku thikwa ngula, yo ongomo hayi hokelwa ngaa pondjila. Gwandani nepangelo lyokakombo noludhi kaatsa kumwe. Oshili sho. A tokola a kuthe ndhimba moombwa. Ta hwahwameke aakiintu ooyakwawo ya kuthe ombinga miinima yoshilongo shawo. Wa kambadhala ku sindi, ye Kalunga ka kwathe goye. Shiti osho nee a ka tekela Mbundje. Pethimbo lye Gwadhimbo sho a dhenge Gwagonga, ya ponya yi ethela mwene. Iimuna ya li po, Nankali kohi ye Nangombe kombanda. Ano ino dhina oonkondo dhoondjodhi dhoye, oshoka oondjodhi ohadhi tsu. Imtina omukwiita mukwetu. Sofia eke tshi tya ko kIigwana Hangano. A ka ninga eipopilatolika. Gwaasino ta tondoka nomakuti. Ontana yokomuhewa tayi dhingoloka nemugulu. Eso nolweepo ashishe chimwe. Kape na shikukutu ihashi hulu. Kape na shidhigu ihashi shuna mutse miipeta. Napyoke ta dhingoloka neembuga. Sofia ta matuka nemuthitu e li moongoya dha thita. Elalakano ombili nelandulathano. Wandani osho a landula Cheeli shaNujoma a ti nda ko a ka konge Malimani a tekulu. Eembulu dheile dha fishuna. Oonalunanga ya ponokele neengundu dhawo. Iilumbu ya panuka ya feedhi. Mbulu eya nochilundo shapo opo e shi adha. Mbulu pevi nopombanda, Naapopye ta tidhagulwa, Nalunanga a fuluka moomwenyo. Aatondi taa pitathana ko, taa ningi pita ndi pite wo, okiipeta yaKashima. Mbulu wu toola mo, Nalunanga wu kutha po, ongweye ngaa we wu tsikila mo. Gwa li a tya kakodhi, tala ngaa pombanda. Sofia ta galikana. Nampongo tu popila. Kalunga kaNangombe tu gamena ngaashi omweni yeso. Elago omuntu e li na. Wandani a za kohulo yegonga. Onguwo yepongo oKalunga he yi tondoka. Yo iilila yomukwiita okondjembo. Amushanambudhi lya piti, esiku lye ya niigambo yalyo. Oshilongo anuwa ndeesa meendigolo. Okatogonyona osho ka yono onteta yomunyekadhi. Ondjelgi a vulwa, omupiya gwOmwene a loloka, nena omahepu. Omahepu, shampa twa tedha, ano uutoni mbono, nge twa longola naapopye, otwa hala tu tye, ando, ando okwa lye, yo ihayi udha nduno okashisha. Aantu nee yodhikwa ya niitana nefungo lya kapala. Ludhi nee lwa Nankuwa gwiitana, mbuto ya Mpingana. Tambuleni shoka mwa pewa kOmwene gweshito. Zimineni shoka mwa nuninwa kuPamba. Etheni Sofia a kale miikaha yOmushiti. Ambambi isa, uudhigu otau kola ihau kalelele. Owopokathimbo aantu yandje. Omuyapostoli Paulus okwa popya kAakorinto yotango ontopolwa 10 ovelise 13. Emakelo ndyoka mwe li adha olyo tuu ndyoka hali adha aantu ayehe. Emakelo ndyoka lye mu adha olyo ngaa ndi hali adha aantu ayehe. Po Kalunga oku shi okwiinekelwa, onkee ite mu ethele memakelo li vule oonkondo dheni. Ihe ngele tamu pitike mu makelwe, ote mu pe ompito okuza mo mulyo noonkondo dhokuli humbata. Enyanyu lyaa nehulilo oye li na ya thiki kuHe notaa adhimithwa. Endondjila ikungulu inotila ena. Omuwiliki gwoshituthi shino omusimanekwa, aamwayina yameme Sofia Naapopye Asino, mono mwa kwatelwa wo osheeli tatekulu omukokoli presidente gwoshigwana nenge gwoshilongo shetu shaNamibia nahe yoshigwana Dr. Sam Shafiishuna Nujoma. Oluvalo lwameme Sofia oshowo aatekulu, omukwaniilwa gwetu gwoshilongo shaNgandjera tatekulu Johannes Mupongolitha Mupiya oshowo tatekulu omubisofi e li moshipundi shevululuko tatekulu Dumeni, elenga enene lyoshikandjo shaTiliasa osho mwene gwomukunda elenga tate Sakeus Shangula. Nandi simaneke wo Guchandje Milonga gwoshikandjohogololo shaTamanzi, omusimanekwa Johannes Yiiyambo Majoni. Ngaye tandi simaneke oprotokolo ya tulwa po kaapopi nenge kaawiliki yoshituthi. Onda thikama mpano opo ndi ete po oshipopiwa shaNgoloneya gwaMusati, omusimanekwa Erginus Endjala, nonando osheya meendelelo kashimo mopolograma okwa ete ngaa kutya osha pumbiwa a kale na yaalila wo omulelwa gwe. Nangu te shi eta po ongaye Ronald Ashikulo, lya tseyika nawa Shikulo shaMeleki, ngu ndi li kansela wopuushiinda yoshikandjohogololo shaKahao. Oyi li melaka lyOshiingilisa, ohandi ke yi eta po ngaashi yi li nde yi pewa. Onkee aaholike natu helekweni, natu hekelekweni. Oyi li ngeyi kutya, It is with deepest sympathy. That Honorable Erginus Endjala, the Governor of Omusati Region, on behalf of his office, regional councillors, management committee, and the entire staff member of Omusati Regional Council, wish to convey heartfelt condolences to the Nujoma and Asino family for the passing on of the late Meme Sofia Naapopye Asino. We are very saddened to hear of Meme Sofia's death, and we want to express our most sincere sympathy to the Asino and Nujoma families and the entire region during this difficult time from Omusati Regional Council. Meme Sofia was a hero to us, and she was highly respected in our society. She made a lot of great contributions to the liberation struggle of our country, and her contribution will not be forgotten. She was a brave woman during the colonial time. However, the heartfelt loss of late Comrade Sofia is not only to the Nujoma and Asino family, but also to the entire region and Etiliasa community respectively. As the regional governor, I am conveying my heartfelt condolences in my personal capacity and also on behalf of the residents of Omusati region. But most importantly, on behalf of the Omusati Regional Council. To the family, or to the entire family, hold on to the memories, for they will always remain with you. Hold on to the times you shared with your beloved sister, mother, auntie, and great mother. We are encouraged you to continue to stand on the word of God. God said, Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with the righteous right hand. She will greatly be missed, and everyone in the region is touched by her sudden departure. Please always know that even though we are not physically together, spiritually we are with you through prayers during this difficult time. We would like you to know that we are thinking of you and praying for you, hoping that you will find consolation in knowing that blessed are the dead which die in the Lord from henceforth. Yea, saith the Spirit, that they might, by the grace and mercy of the Lord, continue to sustain you all as you follow him. Please accept our deepest condolences for your family's loss. May you be comforted by the outpouring of love surrounding you. Words cannot even begin to express our sorrow. May your head and soul find peace and comfort. Please remember that you are not alone. May the soul of Meme Sofia rest in eternal peace. Signed by Ergunus Endjala, Regional Governor, Omusati Region, and I thank you. Tangi, omuwiliki gwoshituthi. Yalo tatekulu. Yalo tatekulu Tikulo. Te mu pandula aantu yandje. Uvileni mwaatulika. Ya, natu yeni nadho nduno aantu yandje. Otu uka lela lwopeshulilo ndele hakoshulilo. Ito ya landula ko nduno. Oya tatekulu Cheri chaNuyoma te ya popye aamwayina. Cheri ompito oyoye. Please be seated. Kalinga Mutumba. Iyaloo nda pandula komukaliti gwiipundi. Ombili oshipopiwa shandje otashi kala nelaka ndi hatu popi pambelewa. Director of Ceremonies, the children, grandchildren, and the entire bereaved Nuyoma and Asino family. Tatekulu Johannes Shoombe Mupiya, omukwaniilwa gwoshitunda shaNgandjera. Aasimanekwa aakwaniilwa amuhe nomalenga omanene nomashona gopamuthigululwakalo mu li po. Esteemed Bishop Emeritus Doctor Cleophas Dumeni and all members of the clergy present, fellow mourners. In line with established health protocols, it is with heavy hearts that we are gathered here today to bid farewell to our beloved sister, the late Meme Sofia Naapopi Asino, a pioneering veteran of our national liberation struggle in her own right, who passed on in Windhoek following COVID-19 related infection. We are consumed with grief as we remember her life and mourn her absence. Yet we are also here to celebrate a life of fearless sister, mother, grandmother, and teacher as we recall the power of her comfortable, guiding moral voice. Indeed, her children and grandchildren call the late Meme Sofia Naapopi Asino mother and grandmother, while others call her teacher. But to me and my brothers and sisters, she was simple, our beloved sister, who now joins our parents in eternity, the late Tate Daniela Utoni Nuyoma and the Meme Herivi Hingana Kondopolo. Together we were 11 children in all, six boys and five girls. But now we are only five. Three males, myself, Tate Iske Asino, Tate Noah, Muyatira, Marima, and the two female Meme, Linda Najara, and Meme Yulia Namkua. Is the eldest son, is the eldest son, that is myself. I had to look after the cattle and the goats and the do home chores, including pounding mahangu, but it was not easy doing this with a baby on my back, sometimes also holding another one by hand. Other boys used to laugh at me because I was carrying a baby on my back. But as the firstborn, I had to do it. This is how I used to take care of my beloved sisters, including the late Meme Sofia Naapopi Asino. Both of our parents hailed from Uukwambi royal family. Our father's family tree is from Nuyoma wa Mshimba, Shimba wa Kandenge, Kandenge kaNegumbo, Negumbo lyaKoongoti. Our mother's family tree is from Kondoboro ya Nakatingo. Nakatingo kaKambulwa. Kambulwa kaHango. Hango ya Njuluwa. Njuluwa ya Kinge. Kinge kaMkongo. Kongo wa Chiara. Chiara cha Namjanga. Namjanga wa Nambala. The late Meme Sofia Naapopi Asino was married to late Tate Edward Asino, and together they have seven children, namely Mati Ileka, Mika Natangwe, Elisabeth Okenda, Nitete Justina Wiliko, Heribi Hambelera Pingana, Erastus Itura, Inekera and Hiskia Megameno Asino. The late Meme Sofia Naapopye Asino and the late Tate Edward Asino also have 17 grandchildren. In this regard, the Nuyoma and Asino families deeply mourn our pillar of strength and the fountain of wisdom. When the white minority South African regime tried to render us invisible, she communicated to us that we are worth to be seen and to be heard, and also to fight if necessary. The late Meme Sofia Naapopye Asino, together with the entire family, survived numerous intimidation and harassment by the apartheid security forces for the simple reason that they are my family members. But they never wavered until the attainment of our freedom and the genuine independence on the 21st March 99. We are grateful for her humility, dedication, daily prayers, these being some of the qualities that have embodied her life. We recall that when she went to the United States of America with her family through the church, She used to make sure that they pray every day, and this is something she learned from our mother, the late Meme Herivi Mpingana Kondokoro. Against this background, she will be missed, but what she stood for will never be forgotten, as her work will the void of her passing. It is now our solemn responsibility to strive together to live as a family and to build the future destiny of our country to which she dedicated her life. As we bid her, as we bid our sister and the mother farewell at the time of the COVID-19 pandemic, let us show our spirit of solidarity and let the pandemic deepen our resolve to overcome this challenge. Let us draw inspirations from her life. Let us honor her memory by upholding the principle she stood for. At this juncture, allow me to remind all the seven children and the 17 grandchildren of the late Meme Sofia Naapopi Asino about the pivotal role of a mother plays in the life of her children. The classic poem by William Rose Wallace says that the hand that rocks the cradle is the hand that rules the world. It illustrates the influence a mother plays to her children and in the long run to the society that is a mother strive to nurture and teach a child, she makes the world a much better place. Indeed, mothers are the emotional backbones of the family. They provide the holding place for everyone's feelings and they do their best to keep us from being hurt. One prophet rightly affirmed what most of us experience. A mother understands what a child does not say. Indeed, there exists a dynamic between mother and children. Mothers can hear sentences in the silence of their children, and they have the special gift of intuition because it gives them a strong sense of what is right for their children. Thus, our mothers are timely teachers in the classroom of life. They bequeath to us timeless wisdom, a legacy so precious and valuable. For every person, there is a mother behind who fostered their child's sensibility to their full potential. This has everything to do with the tenderness and the toughness, the compassion of consciousness of the heart. There is nothing quite comforting as having our mother's arm wrapped around us. When we are sad, lonely, or afraid, this is the divine mission assigned to women alone. Against this background, it's the late Meme Sophia Naapopi Asino takes a befitting rest. Allow me on behalf of the veterans of our national liberation struggle, the Nujoma and Asino families, and indeed on my own behalf, to extend our deepest condolences and heartfelt sympathies to the children, grandchildren, and the entire bereaved family and comrades for their loss. May we all be granted fortitude during this difficult time of bereavement and sorrow. May their soul rest in eternal peace. We remember, mothers, we remember, we remember, we remember, we remember, Yalo tangi tangi cheli twekupandula mati gwaKalunga otwekupandula twatangumuna ondana ya malima iikwila ocho yakalala twekupandula tatekulu Kalunga nekuwedheleko omasa atuyeni nadho aame yandje ngashingeyi tuuka nduno pomutima owa hamutima lela manga inatu ja pondjokonona Okwa pitikwa eimbilo lyaalongi. Onda tumbula Gwamundani omiitili keithano, anuwa aalongi otaya imbi eimbilo lyawo molumbogo. Eimbilo lyaalongi olyo lya landula ko molumbogo po opo ku landule shi tashi ke ya. Tangi, aalongi. Okwa landula nduno omutima Ondjokonona yameme Sofia Naapopi yaDaniel yaNuyoma. Ondjokonona atu keyi etelwa nduno kumeme Ndahambelela Omagano gaNamalenga. Meme Ndahambelela Omagano tu etele ondjokonona yakuku gwaMudani. Omunashipundi omusimanekwa, nandi pandule ompito weyi pa ndje. Tate Cheri omukokoli nahe yochigwana chetu cha Namibia pamwe naamwanyoko, oluvalo lwa tate Edward na meme Sophia Naapopye Asino, Oosuwala yakuku gwaMudani, iitenya naatekulu, aakwanezimo amuhe, Nkeyama yochitunda chetu chOngandjera, Kansela gwochikandjohogololo chaTamanzi, aashiinda, Egongalo lyaTilyasa pamwe nomuwiliki gwalyo, Tatekulu Mbisofi Ndumeni, aasita yomagongalo mu li mo, naatushe tushe tu lyeni meendondo dha yoolokathana mokumatuka ompugo ndji ondhigu noye tu ngwangwaneka neenkondo. Nandi mu kunde medhina lyaJesus Kristus Omukulili nOmuhupithi gweemwenyo dhetu. Edhina lyandje onda hambelela omagano gaNamalenga ngaashi lya tumbulwa komuwiliki, nampano onda thikama po opo ndi leshe ondjokonona yolweendo nkalamwenyo yakuku Sofia Naapopye lyaDaniel lyaNuuyoma. Olya tetekelelwa keehapu dha za mEhololo lyaJohannes, ontopolwa ontiyali, okavelise okatimulongo nokatiheyali mbe. Aasindani otandi ke ya pa ya lye omana omaholekwa. Kehe gumwe gwomuyo ota ka pewa wo emanya etokele kwa nyolwa edhina epe itali tseyika nando okulye, okomutaambi awike. Evalo. Omasiku sho ga li 31 gomwedhi omutimulongo omumvo 1936, mEtunda muNgandjera omu uvika tamu lili ohanona, omukadhona e ya po, iikwiila ye ya pomukunda. He okwe mu luku Naapopye, a lukila Suwalaje Naapopye yaAmeego. Kochoto omutekulu gwaNiitula yaMuthingo, gwondhikwa yAakwanang'ombe. Niitula oye a vala Utoni waNuuyoma. Utoni oye he yaSofia. Kelugo omutekulu gwaNamukuwa gwiitana, gwondhikwa yAakwambashu. Namukuwa oye a vala Kuku Mpingana yaKondombolo. Kuku Mpingana oye yina yaSofia. Opwa piti omwedhi gumwe, yo aakuluntu ye otaye mu fala a ka mone edhina epe, ta tyatwa Sofia Naapopye, sha ningwa momasiku 13 gaDesemba omumvo 1936 komusita tatekulu Tshiyaga. Eputuko. Sofia okwa putukile paakuluntu ye. Sho a shushuka e shi kutumwa, okwa gandjwa kaandja kuku Namukwewa gwiitana opo a ka yakule kuku Naapopye. Momumvo 1952, kuku Hipu yaTsheya Tshamukwa naye okwa gandja Mbute yaKadhila naye a ka kwathele kuku Namukuwa nameme Naapopye. Aakadhona ya ningi yaali taa yakulathana iilonga mepya nosho wo kelugo nokochini. Osikola. Sofia okwa endela osikola pOkahao. Okwa tameka po momumvo 1946 sigo omumvo 1953. Aalongi ye oya li Petrus Jamutenya, Alfeus Nandjo, Leindia Uulho, Vilhelm Amutenya naToivo Tshiyaga. Sofia sho a mana oongundu dhopevi okwa mono ompolo okuya kosikola yaakadhona kUukwaluudhi okuza momumvo 1954 sigo omumvo 1956. Ekoleko. Sofia okwa kolekelwa uukriste we momasiku sho ga li 4 gaDesemba omumvo 1955 megongalo Okahao. Sho a mana eilongo lye kUukwaluudhi, okwa ka tsikila kosiminali mOkahao. Momumvo 1957 sigo omomumvo 1959 sho i ilongele osikola yuulongi. Nale kakwa li iimaliwa, aavali oya li haya futu oolata dhiilya pachikako nolata yimwe yomahanda gokweelela. Oya li haya meneka taya tsu opo omuhandjo gwawo gu mone uusila. Taya tsu ongula onene manga eetundi inadhi thita. Kosiminali ohaku ningwa oomvula ndatu opo omulongi a kale a pyokoka nawa. Omulongi gwawo Keirik Hatak okwa ti, Sophia ngweye oto yi wu ka longe uunona oshoka owu shi okuhokolola uutewo wOshiAfrikaans. Sho a mana eilongo lye, okwa langekwa a ka longe kUukwandongo momumvo 1960 sigo omumvo 1963. Okwa vulwa kolweendo nokwa kala nomutima tagu dhenge. Okwa pangwa mOkahao nokwa tuminwa kochipangelo kOmbalantu. Okwa falwa kuStefanus shaDaniel naLamek Iithete. Sofia ka li ta vulu okweenda. Aamati mbaka yaali oye mu shumbula ye mu tula komapepe gawo sigo ya thiki kOmbalantu. Oya thiki kwa toka lela, lwopotundi ontihetatu yongula, Ndokotola sho a tala ombili, ndokotola sho e mu tala okwa ti, Meme Sophia ota kala meembete. Okwa li a lulilwa oshoka ke na mpo e tyi. Aataleli yosikola oya li ye ya kOmbalantu. Oya popi natate Andreas Shingenge opo a ka kale paandjawo. Tate Andreas nokwa zimine. Omukulukadhi gwatate Shingenge okwa kala ha lesha Oohapu dhaKalunga ye ta galikana. Omwenyo gwe ogwa nyanyukwa nokwa li uvite ombili. Epango lye olya hulile kOvenduka. Sho a pangwa kOvenduka okwa kala hwepo nokwa galukile kiilonga. Okwa kala ha zi mokangolo moka hamu zi aalongi nokwa li ha kwathwa kukuku gwaAngula. Ondjokana. Sophia osho a tseya okwiipupula, ti ikosho omutemo gomochipala noshongo. A mono omumati gwe e te mu yaleke. Sophia okwa lombwele omumati ta ti, Ngaye ihandi vulu okutsa nokulima. Ondi na omutima hagu vulwa. Omumati ta yamukula ta ti, Aaye, atu ka nwe ekoofi tse tatu li eemboloto. Sofia okwa zimine naakuluntu yu uvathana opo aagundjuka ya pewe ompito okutsakanitha omauvaneko gawo. Oya kundathana oshituthi chohango. Omazimo ga tsa kumwe, ohango yi dhane. Oya hokana momasiku 3 gaJulae momumvo 1963 megongalo Okahao. Konima yondjokana, Tate Edward nameme Sophia oya tungu egumbo lyawo mEtilyasa. Okwa tsikile nokulonga osikola pEtilyasa okuza momumvo 1963 sigo omomumvo 1996. Okwa li ha longo oSumb A mopaife oGrade 1 nokwe shi ningi nuudhiginini neitulomo. Omusamane gwe naye okwa li wo omulongi sikola a li ha longo oStandard 3 mopaife oGrade 5. Mondjokana oya pewa mo omagano gaanona yahetatu, aamati yatano naakadhona yatatu. Omumati gumwe a tetekela nale muukwaaluhe. Sofia omukiintu gomaudhigu. Oye wo gumwe a mona emoniko kegulu uusiku. Ongulohi yetihamano momasiku 30 gaJanuali momumvo 1977 manga ya li pelugo taa li uulalelo. Meme Sofia okwa mono kegulu ku na omushigakano omunene gu thike puudhidhilikomawendo. Ogwo omutokele to, gwa ninga eenyasho gwa fa olwaati. Ihe ogwa kala tagu inyenge gu ukilila egumbo lyawo. Okwi ipopile ta ti, Otu na okumona uudhigu. Omumati gumwe a tokelwa maandjawo okwa pula ta ti, Omushigakano otagu ti ngiini? Meme Sofia ta yamukula ta ti, Omushigakano uudhigu tawu tu adha, oshoka naJesus ka li te gu vulu. Ogwa li gwa thiminikilwa Simon Omukiireni, ngoka a li ta zi kepya lye e te gu humbata konima yaJesus. Omushigakano opo ye gu thigi tagu inyenge gu li ngaa kegulu, gwa meta egumbo lyawo. Oya ka lala nomaipulo. Ngula sho kwa sha potundi ontimulongo yongula, aantu ye li melongelokalunga mba ye li pondje yongeleka oyu uvu onkugo tayi kugu. Aantu ya matuka ye ya komulilo gwa tema mongulu jimwe yomegumbo lyawo. Omwa li mu na ewi lyomumati ta lili sigo ewi lya mwena. Andreas a pila momulilo. Andreas na vululukwe mombili aluhe. Sofia Niita. Onkalo oya li ya dhigupala. Iita ya tokola egumbo lyetuwata lyaSino. Tate Tuwata a fadhuka po a ya komavi gokokule ke ga shi. Okwa ya ko ongomwiilongi a li a kwathelwa kehangano lyoLutheran World Federation ndyoka lya li hali kwathele pethimbo ndyoka. Sofia naanona oya thigala pegumbo taa li taa pi konkalo yiita. Ngerki oye a li omupopili nomukwathi gwawo sigo onena. Meme Ngerki okwa kambadhala opo meme Sofia a thige po oshilongo nokuya moshinkoti shomusamane gwe. Oya thiki muAmerika, oya kala ko uule weemvula hetatu. Oya li naanona yahamano, manga gumwe okwa pitile kuAngola opo ya ka undule emanya sigo lya gu. Okugalukila kegumbo. Oya pandula Kalunga nomwenyo aguhe. Osha li sha fa ondjodhi sho ya li taa yolo yo taa imbi oondjimbo dhehambelelo sho Omuwa Kalunga e ya ningila iinima iinene. Enyanyu olya li enene sho ya galuka ayehe. Oya li ya tidhaganwa pwaa na ohenda, ihe sho ya galuka oya dhimbwa ayihe. Oya li ya mono omakwatho ogendji ya pewa kaashitwa yaKalunga. Metilyasa, omuntu ito hepele mo, ngoye ito sile mo oluhepo. Tate Edward nameme Sophia oya tsikile nokulonga osikola pEtilyasa sigo ya adha oomvula dhopenzela. Nonando tatu lili, otwa pandula Tate Kalunga sho meme Sophia a kala mokati ketu ethimbo ele sigo a thiki pomimvo dhompulungundju. Okwa kala omuyakuli megongalo lyawo, oye a li omuwiliki ngundumbiimbeli ethimbo ele. Aakuluntu te ya longo oohapu dhomOmbiimbeli momutse. Okwa li wo omukuluntu gwegongalo, a lela egongalo lyaKalunga omimvo odhindjidhindji. Oha tsakanitha iilonga ye. Okwa li wo oshilyo shongundulwiimbo yegongalo. Uunkundi wamudhani ina kala nande oye Nghilele po nena. Aawe, okwa kala te ehama ongolo nokwa li te ende nuudhigu. Okwa pangwa e ta kala hwepo. Esiku limwe okwa hakukilwa kuuwehame ita vulu nando osha. Okwa kala miikaha yandokotola naapangi ya li taya kambadhala ye mu tule pondondo yuukolele, ihe mwene gweshito okwa mono sha gwana. Sofia a pula ompuye. Jesus okwa ti, Ileni kungame amuhe hamu longo nomwa lolokithwa, ongame tandi mu pe evululuko. Ila kegumbo inali tungwa niikaha. Ila u vululukwe. Sofia a tula omutenge ngashingeyi oya kundukidha omukulili. Taa imbi notaa ligola oyo naayengeli. Na vululukwe mombili yaaluhe. Uudhigu mbu ya mono kevi ndi, inau ya kutha po pOmuwa gwawo. Iyaloo! Meenda mbelwa omagano gwaNamalenga. Twekupandula kaume. Tu uva ko ondjokonona yakuku gwaMudhani Naapopye lyaNuuyoma waMuchimba gwaKandenge mwaMyembala. Otaku landula nduno euvithopopitho kutatekulu nduno Chapaka chaKapolo. Tate Mateus ompito ondji. Tatekulu omukokoli naamwanyoko. Ontandaelo lyosholo lya li lya engelwa kwetuata lyaSino naCofia. Osholo lya Shula ne iipatu yosholo inamu za mo miilambo mu mwa thigwa. Tatekulu mwene gwoshitunda shaNgandjera, tatekulu Mpia, osho wa lilasa atusheni. Ethimbo twiyedheni mulyo otali helukitha nge omahepu gopambiimbeli nomahepu gopamuthigululwakalo. Pamuthigululwakalo nopambiimbeli, shampa oshigwana shi iyadha muupyakadhi wa fa omukithi ngaashi ngu, epulo enene li li po aantu taya pula Kalunga sho ya ninga. Naakwaniilwa yetu oya kwatele komeho, eeno mEtestamendi Ekulu aakwaniilwa oya kwatele komeho oshigwana shi pule shi sha ninga Kalunga. Osho nompito ndji twi iyadha muyo niilongo iinankondo yomuuyuni mbi ya hambula omatati omadhigu gamwe otaga ithanwa atomic, yamwe oye na nootomah missile, oyo taya si niilwitho yawo kothingo, ndi inashi ya kwatha sha. Osha tompele ndje nee Mahatalena gaKambundu, omwiimbithi mongeleki yetu omwaevangeli paLuteri ta ti, Ndi tale uuyuni mbu, uuyuni wunuudhigu mbu, kandi na mpo ndi ekwatho lyandje okOmuwa. Sigo mpano oshigwana shaKalunga inaku monikwa nonatango omuti gwothaathaa gu tu popileni. Ekwatho lyetu oli li ashike muKalunga. Kutya nee ooscientists sigo ompa dho tadhi kongo keenkondo dhawo dhene, naaleli yomapangelo otaya popi keenkondo dhawo yene, nayo itashi ya kwatha sha. Omadhiladhilo ngo agehe gaa na ndunge mbu, nago itaga kwatha sha. Ekwatho lyandje Onkee ano yameme negongalo ndika lyuusitagongalo wange natu hekelekweni nokwiipula tu kongeni ehalo lyaKalunga mokupitika ombepo ndjino yi li mokati ketu ya kwata uuyuni aushe. Oshipalanyolo shocho tashi ningi esiku lyepopitho lyetu osho shika sha nyolwa membo lyaDaniel montopolwa yo12 ovelise yontitatu tayi ti, Aawiliki aanandunge otaya ka adhima ya fa uuyelele wokegulu, naambono ya nongeka aantu oyendji okuninga shoka shu uka, otaya ka adhima ya fa eenyothi alushe sigo alushe. Amen. Aakwanezimo noluvalo lwameme Sofia. Pamwe nochipalanyolo shino otandi gwedha po change ongomusitagongalo mEtilyasa okutala chofiya sho nda longo. Ehapu dha za mAakolossa 13 ovelise 16 nda hala okupopya chofiya gwamudani. Ehapu adhi ti ehapu dhaKristus nuuyamba aushe wadho nadhi kale dhu udhilila mune. Longathaneni nokupukululathana neendunge adhishe. Imbeni omapisalomi, omaimbilo neendjimbo eendjapuki. Imbileni Kalunga omahambelelo taga zi meni meemwenyo dheni. Amen. Kau shi uukwatya waJofia mbu. Jofia okwa li e na eehapu dhaKalunga dhu udhilila muye. Ina pumbwa okweenda nOmbiimbeli peke. Okwa li omulongwa gwaLuteri u udhilila. Martin Luteri ota fatulula kAakriste ta ti, Omukriste kala wu shi Omanyolo Omayapuki, kwa gwedhwa okatikisi okashona wu ka shi momutse, opo nando owa penduka uusiku nenge wa tulwa mondholongo, oto popi ashike Ombiimbeli ngoye oto popi okatekisi okashona. Osho dha popiwa kuMartin Luteri. Cofi ocho a li ngaka yaname. Cofi okwa li e na eehapu dhaKalunga dhu udhilila muye, dho odho dhe mu ningi omuwiliki omunandunge, a tsuwe okunongeka iinima mbyoka yu uka. Omathimbo ogendji Osoondaha keshe nda kala natatekulu Nuyoma nde mono kongeleki, tatekulu shono sha li hashi kwatha nge kumumwanyoko. Molwashoka alushe shampa mono nge ota pula ndje ngo oto ji tuu kongeleka, ombila ndi hempulula. Ngaye te popi kutya otwa li naye. Cho omathimbo gamwe nda dhenga owina ndi ye ndi ku talele po kombelewa sho hatu galikana pamwe. Ocofi a tu undula nge naye kelongelokalunga. Okwa li omuwiliki omwaanawa, omunandunge, e na oshisho nomuntu keshe, kashi shi ashike kutya omolwamumwayina, ndele Sofia oshisho she. Okunongeka oyendji okuninga shoka shu uka. Sofia okwa li e na ehalo lyokupewa eyamukulo ngaashi gumwe e shi pula mpa, nangame okwe shi pula nge, Omolwashike meesikola dhetu nena kamu na Ombiimbeli? Kutya otwi ipopileni oshigwana shi Meme Sofia ina tompelwa yo niilonga mbi tayi monikwa ngashingeyi moshilongo shetu oyaantu lela ihaa longwa yo ihaa lesha Ombiimbeli. Nashi kale osaawiliki, nashi kale osaanasikola. Iihakwakwa mbi tayi ningwa moshilongo shetu oya li ya nyanyalitha meme Sofia. Okwa li udhilile Eehapu dhaKalunga dhi li momutse shampa a tameke Episalomi 23 Uusita wOmuwa. Ota totomona ashike, Tu uvu ikolondjolo ye nodhimbo yoye tayi landula ndje omasiku agehe, notandi ka kala mo alushe mongulu yOmuwa. Osho a li omulongwa naKalunga ketu. Keshe omudalapata a vule okukala ina gandja ondjambi tayi opalele omuntu gwelongo lyEehapu dhaKalunga dhi li momutima gwe, momwenyo gwe. Okwa li e vule naso aasita mokutseya Ombiimbeli. Nomoku shi lesha nomoku shi konakona. Oyo otaa ka adhima ya fa eenyothi sigo alushe. Kalunga ke shi omudalapata a kala ina gandja eadhimo ekweshululu, ekweshululu, uuyelele uukweshululu mboka hawu vulu okumonikwa nomesho ngaka gokomutse, ndele otawu ka monikwa ashike nomesho gomeitaalo. Sho osho mu lete Kalunga a tula eenyothi kokule. Eenyothi odhi li kokule aantu yange, kadhi li namaku netango. Oshoka uuyelele wadho itatu vulu oku wu taleni mbu wolelalela nomesho ngaka. Otu na nee okuya meso molutu nduyaka tu tshuwe okumona uuyelele mbuka tawu ulukilwa Sofia ngashingeyi iiyimati yelongo lye yokudhiginina okulesha omapisalomi nokugalikana nokunongeka aantu oyendji. Aalongi mbano ngaashi nee Sofia Kwanika mwali omulongi gosikola ta longo nga pevi nga mpa peendandama yo note ku lombwele ku oku iimeno nokuli mepya waantu mbano yeli aanangesefa oko nga tuzi kuukwaludhi ho atuya nga ketilyasa kunositola yandja Matua Mpaka atu yokulanda eembulukweya dhetu hu. Ndele oya li aawiliki, aawiliki aanandunge mboyo twa pumbwa pethimbo ndika. Otwa pumbwa aawiliki aanandunge naakalo yopangeleki, naakalo yopapolitika, naakalo yomongesefa, naakalo yomonkalathano. Otwa pumbwa ewiliko enandunge li tshi okutaagulutha aantu yaKalunga ya tshi okukaadha egwaneneno. Sofia okwa li omwiiteeli a yambekwa kuKalunga nokugwana nokashona. Opo ashike ta ka vula okuadhimithwa. Nashika osho tashi kala ehekeleko kune. Iipatu yomosholo yetu Atanacofia. Iipatu yomosholo ya li ya engelwa kuMatua naCofia. Kaleni miilambo Ne mokukalamwenyo kweni, aana ne, aanona ne, inamu mboshololwa hanka kugumwe nagumwe. Ndeteni osholo lyondondosholo mokukalamwenyo kweni. Inamu mboshololwa hanka kwina kukala mokati keni. Osholo ndjika ya li ya engelwa kushona nyoko, kukale kuna gumwe sho ta pitile ta pitile nonkamka. Itashi ke mu kwatha, oshoka nayo kaali haa pitile nosholo yohamka. These were simple parents, simple guys. Hey, mwamona nga Matua a zala oshuta ompe kolutu inalu koshwa lwo inalu gwawa. My goodness! Ne mwangakele shimona omuntu oshuta ompe ndele omuntu ini kosha ndji ina gwa ndele oshuta ompe. He was so simple. Nenge wu mone nee omukulukadhi gomunangeshefa a li omulongi omwaanawa wu tye ngiika ota zala nee ohema yomoCharles. Kuli nga molweedhulo. Totwa nditi aanange pausita wandje inamu kumbilathana osholo yohamka nde kumbeni osholo yondondosholo ngaashi tate nameme yeni ya li taa umbu osholo. Ondondosholo oshikutu hayi umbwa kuunona tuu ngwike yokonima. Oyokonima ike oshike oya yokonima. Okeshike gumwe ngwa mono ompito otumbuke inamu pa ohamka itayi opalele omuwiliki omwaanawa. Aawilikanandunge otaa ka dhima ya fa uuyelele wokegulu, naamboka ya nongeka aantu oyendji okuninga shoka shu uka, otaa ka adhima ya fa eenyothi alushe sigo alushe. Pachipalanyolo change kushulitha euvithopopitho nditumwe tuhekelekeni ehapu dhaKristus nuuyamba awushe wadho nadhi kale dhu udhilila mune. Longathaneni nokupukululathana neendunge adhishe. Imbeni omapisalomi, omaimbilo neendjimbo endjapuki. Imbileni Kalunga omahambelelo taga zi meni meemwenyo dheni. Shika owo uuyamba nuukwatya womuwiliki omunandunge ngo ta ka pewa eadhimo ekweshululu. Natu galikaneni. Kalunga kaalushe, Kalunga omugameni, otwa uhala megumbo lyaaumbi yosholo lya li kashi shi lyohamuka. Osholo lya li lya engelwa kwetuwata lyaSino nameme Chofia. Osholo ndjika ya shula, Tate. Osholo ndjino ya shula. Ike ipatu opo yi li. Iipatu yosholo ndjika opo yi li, nomo yi li miilambo. Kalunga tu kwatha iipatu mbino kayi shalakane. Nkoka ku ka kale ku na chimwe na chimwe tachi kana ongumitila ya ye meempadhi dhaayengeli yosholo ndjika ya li kayi shi yohamuka. Ndele oya li ondondosholo tayi umbwa nokokanona okashona, ndele olya li tayi etele aantu enyanyu. Mbuka owa li uukwatya uuwanawa wewiliko lyaMeme Sophia. Tatu wu thigulula notwe wu li notwe wu makele notawu kalele egongalo ndika etilyasa sho lya kanitha omagano ngaka omanene. Tu tumithi ishewe, Kalunga ketu, atu popi twa fa uunona wu li moluheshu ngaashi wu li moshilongo shetu ngashingeyi tawu pumbwa eheshu. Nakamwe otaka mono ongumutulu notaka ti, Makwazi napu zi ishewe, Kalunga ketu. Egalikano lyetu otali ya koshipala shoye. Atu ku indile kutya owa li we tu pa ongeshu yengumutulu, Sofia. Mapwazi napu zi ishewe, nge megongalo ndika lya Tiyasa nenge omomagongalo gongeleki yetu ayihe. Tangi, Kalunga ketu, tangi, na Jesus Kristus Omuhupithi gweemwenyo dhetu, tangi, elongo lyoye sho lya li lya taambiwa ko nuudhiginini nonuupenda kuSofia Jaasino. Natu galikaneni egalikano lyOmuwa. Tate yetu ngu wu li megulu, edhina lyoye nali yapulwe, oshilongo shoye nashi ye, ehalo lyoye nali gwanithwe kombanda yevi ngaashi tali gwanithwa megulu. Tu pa wo nena oshithima shetu shesiku kehe, ngoye u dhime po eendjo dhetu ngaashi natse hatu dhimi po dhaamboka ya yona kutse. Ngoye ino tu tsala mehongololo, aaye tu hupitha muuwinayi. Oshoka oshilongo oshoye, neenghondo odhoye, nesimano olyoye, alushe sigo alushe. Amen. Omwiliki, opo tu kwate ethimbo nawa, onda hala ashike ndi ze po nda ninga elaleko nuuyamba mpa. Nonandi shi tseyithe ngaa nando kashi shi shopambelewa, oshoka osha pamba nge oshaandja tate. Sho nda kuutumba mpa onda yakula mo tatekulu Onkugo mOngandjera ndji li kOluteyi. Osheeli shomusita Eliakim Shanika Kakeke. Ino dhimbwa okwa mana oondjenda kOvenduka. Ihe ashike komalungula mpano onda tumina tate Kakeke kutya onda uva ko nokwa yamukula kutya etumwalaka okwe li mona olyange koko otali pitapita. Nde shi popi kutya mandja tate Kakeke onda lukilwa mo nomutitatu ongaye okaume kandje kopothingwelela no ondu uvite inandi shi popya ashike inandi kala inandi shi popya. Olye omuwiliki nokwa gumwa nee konkundana ndjino yoCheriche. Omusamane omugundjuka okwa ashike a hokana konima yoomvula mbali odhindji, ngashingeyi Kalunga e mu zimbula. Tandi indile aalilasa atusheni tu thikameni tu simaneke ose tu tambuleni elaleko nuuyamba kuye. Omuwa ne tu laleke nuuyamba, ye ne tu gamene. Omuwa ne tu yelithileni oshipala she, ye ne tu sileni ohenda. Omuwa Kalunga na taalelithe oshipala she kuse mokati kepulo enene muuyuni aushe. Kalunga te tu pula tu talululeni okukalamwenyo kwetu, ya tsuwe e tu yuululeni mo momwigo gwemwanka lya taalela uuyuni nolyo tali tu etele oluhodhi lweso. Shika Kalunga omuyapuki ote shi tu ningile noku tu topoleni ombili ye nehekeleko lye medhina lyaKalunga She nolyOmwana nolyOmbepo Ondjapuki. Amen. Tanganeni yakwetu, tu kaleni omutumba. Yaloo, Kalunga a wilika, Tshimutsikeni e tu kwatela komesho, Tshinge shomuuyelele e tu popila mokathimbo akeshe haa twa longitha. Anuwa nyoko ota valwa ngaa umulete. Chapaka Chakapolo yambekwa. Omagano wetu topolele mpano nexwatununo ndi wa xwatununa oku kambadhala wu tu fatulule nolukeno lwoje ndu wa gandja lwopambepo mpano kaamwanyoko. Yambekweni aamati yaKalunga. Alushe ohamu tondoka, ndele fye atu mu gandjike miikasha yOmwene. Natu pandule ompito ya sho inaku pamba sho aakuluntu yetu ye tu idhidhimikila ethimbo ele muukokele. Atu ndjondjokonona ndele omalutu oga loloka. Kalunga iha nyengwa, onkatu ihagu nyenge ondjamba. Uudhigu ando wetu gwililila po, osho twi itopolelathaneni. We tu talaleka tatekulu. Oh, otu uka pehulilo lela. Twa pandula chinene nochelikano omomukulupe gwetu e tu kalele ochili ndee nomukuluntu gwochilongo. Kalunga ote tu pe eenkondo. Aantu oyendji ye ya mpano, yamwe otaa ka chuna, aa ka chuna neendjila dhawo, ye tu kwatha. Tse atu ti ike, Chikukutu na kale meesha dheni, Chinengulu ya kale ngaa momupolo. Kakwiigi ine mu tsa, je Kathindi ine mu pundula. Aashingi aaholike, mwa tondoka naanyasha ndi ya lete yoradio mpa. Mwene na kale meni, na kale komaluuli, komaluuli taku kala aayengeli, je te mu papatele pevi nopombanda, meesha adhishe kolumosho nokolulyo. Osha hala okutya openi komatseyitho omashona, omatseyitho omashona lela oga kwatathana nelandulathano lyongula onene, sho shampa mona uusiku inawu vala ondjamba, mwene gwiita shampa mona echitununina ongula onene poheyali lyongula ngangula ndji tayi pi ontaku ndji nga yamudhime taji ya ando nando ihayi udha okashisha aantu mba yiinekelelwa okukatalako meme Sofia Daniel Nuyoma gwaMudani naapopi ndje kOndilimani ando poheyali oya thika nale mu hapoheyali taya ka thika kwinya kOkahao, ashike poheyali ngeno ya thika nale mu yo nokuli aakalike yiiyungukidha ongula onene, oshoka nge poheyali ya thika muno ngiika okalweendo kokuza mpano pEtilyasa wukiyakane kOkahao ngo twashinga naamewiliko ya pamba eminute ngaa ngo twenda kachono chikuluntu nadhende ng'ondenga nambesa odhomukuluntu antu atweendepo nga ohamano natukale ngaa twatuthikama nale tse ngiika shimbeya okondilimani taya ka ninga etata lyoheyali mboka ondiyacho haya endelele ngiika notamu konkola poheyali nomuli mpano yandjema atiti nduno aholike ochandje ngaa chapo sho taku tiwa ngaa eenghedi nadi landulwe aantu ya kuku otamu kala ngaa muli pomashala geni mba muli po opo tupwakene kutya otashi ende ngiini yo nduno omaimbilo otaga ende ngaa taga yi komesho. Gwamudani okwali omukriste kena kuti inalya omwenge ngu inalya shilo wokegulu yo omwenge inalya ogweka ondjila ndji inenda oyo kegulu nde ngashingeyi otayi ende natu imbeni yo atutegelela okathimbo kachona omolwonkalo omolwonkalo aantu yandje iyalo iyalo nando itatu pandula eso otwa pandula omakulo geni aholike otwa pandula omakulo nakuyo shongoti tangi unene.